dorngx hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi-ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi-ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov. Zorqv yie mienh muoz oc, zorqv yie mienh muoz, ih muonz gengh benx longx haic nyei muonz, mbuo aengx duqv nzuonx daaih. Yie naaiv buangh doic oc, za'gengh haiz longx haic. Yie mbuo i buo laanh yiem nzoih nyei yiem naaiv oc, Tin-Hungh gaengh dorh haaix dauh mingh. Laaix gorngv deix waac zipv deix mienh oc, laaix. Laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Laengz zingh Tin-Hungh mv gaengh zipv, laengz zingh Tin-Hungh yaac mv gaengh zipv mbuo mingh. Naaic nor, gorngv jatv deix baac. Laengz zingh Tin-Hungh mv gaengh zipv, se gorngv Tin-Hungh zipv mingh yaac laengz zingh aqv, weic zuqc Baulo fin-saeng gorngv, ziangh se ziangh weic Yesu Giduc daic mingh corc duqv gauh longx fai daic mingh duqv leiz weic zuqc mbuo duqv nzuonx mbuo nyei zien biauv se yietc liuz nyei biauv orqc. Hnangv nor zorqv yie mbuo gorx-youz gong camv. Laengz zingh gorx-kaeqv. Hnangv naaic zorqv yie mienh muoz, zorqv yie mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo yietc zungv orqc, a'hneiv nyei aengx zipv mbuo yietc zungv nzuonx daaih bieqc naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Gengh haiz a'hneiv haic mienh muoz, naaiv se gengh yiem hnyouv ndo ndo nyei gu'nyuoz gorngv cuotv daaih gorngv yie mbuo za'gengh haiz a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic. Haaix zanc yaac baac dongh yie mbuo duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mv gunv leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix a'ndorm fai leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo juangc jienv orqc, njaaux yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv fai leiz-baaix hmz buangh biaa dauh fin-saeng njaaux Ging-Sou nyei waac fai mv gunv m'sieqv dorn guanh njaaux Ging-Sou nyei jauv. Gengh haiz a'hneiv haic duqv daaih buangh mienh muoz mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Mienh muoz ni, mienh muoz aac, mbuo a'hneiv nyei fai? A'hneiv nor tov fiev deix mbuox yie mbuo oc. Orqc, yie mbuo gengh a'hneiv haic yaac laengz jeiv nyei laengz zingh orqc, laengz zingh fin-saeng hnangv Meiv Guoqv bung fin-saeng nor ninh mbuo oix zuqc jiez sin nziouv nyei, oix nziouv deix nyei, weic ging jien gong nor, naaiv deix caamx ziouc se ninh mbuo njormh jienv nyei orqc, deix nyei hnangv gorx-kaeqv. Zuqc naaic fin-saeng, naaic gaax fin-saeng mbuo corc njormh jienv fai hnangv daaih baav nor zuqc gong kouv nor dangh gaengh jiez sin lorqc. Zuqc gong kouv nor daaih jiez sin. Zuqc jiez sin mbenc jienv mingh zoux leiz-baaix loh, ninh mbuo haaix bung mbuo zoux ziangx, ninh mbuo bung gaengh duqv zoux leiz-baaix. Nyungc sin fin-saeng aac, yiem Meiv Guoqv nor, pou-tong nor ih hitv mienh mv gaengh jiez sin orqc? Mv gaengh aqv. Ih zanc yiem hmuangv doic dorng dorng bueix njormh kuv. Pou-tong nor leiz-baaix hnoi nor ninh mbuo zoux gong kouv nyei mienh nor, naaiv leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv nor se benx ninh mbuo duqv hitv deix kuonx nyei hnoi. Pou-tong nor mienh mv gaengh jiez sin hitv aqv. Hnangv naaic nor, naaiv deix fin-saeng dauh dauh fin-saeng orqc, duqv jiez sin nziouv nyei daaih njaaux Ging-Sou weic zuqc bun cing gorngv naaiv deix fin-saeng a'hneiv haic dongh ninh mbuo duqv daaih fu-sux yaac duqv daaih buangh mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv yie gorngv jiex daaih zanc-zanc gorngv orqc, yie mbuo naaiv deix yietc zungv fin-saeng bieqc daaih se dongh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh yaac maaih hnyouv hnamv mienh muoz, baeqc baeqc daaih buangh doic liuz yaac juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv hnangv. Hnangv naaic nor naaiv bun cing gorngv yie mbuo za'gengh a'hneiv haic orqc, a'hneiv haic duqv daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh liuz daaih buangh mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv nor mienh muoz, meih mbuo mv baac a'hneiv nyei fai? Se gorngv a'hneiv nor mborqv deix nzaangc daaih bun yie mbuo oc. Bun yie mbuo yietc zungv duqv hiuv taux gorngv yie mbuo zoux nyei za'gengh benx bun dauh dauh yietc duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nor, yie mbuo yaac maaih hnyouv qaqv yaac zoux jienv mingh orqc. Mv gunv kouv fai maaih deix fin-saeng zuqc jiez sin nziouv nyei, ninh mbuo yaac jiez sin daaih a'hneiv nyei fu-sux. Hnangv naaic nor laengz zingh haic oc mienh muoz, laengz zingh dongh mbuo aengx duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz orqc. 8 hlaax saeng-8, ziangh hoc siepv haic oc mienh muoz. Ziangh hoc gengh siepv hnangv, bieqc taux 8 hlaax saeng-8 aqv. 8 hlaax saeng-8, 2021 orqc, yaac duqv yietc norm leiz-baaix aengx jiex mingh aengx bieqc yietc norm hlaax. Nzung gaengh lauh aqv, zungv aav lamh taux ndaamv orqc, bieqc ndapv bieqc ndaamv, wuov ndaamv hlaax aqv. Hnangv naaic nor bun mbuo zanc-zanc oc maaih qangx maaih ziangh hoc yiem nyei gunv orqc, zoux kuv sic, zoux longx nyei jauv orqc, liuz gauh longc jienv jiex zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh orqc, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, hnoi-hnoi daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dauh muoz duqv bieqc naaiv buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaic nor fin-saeng aac, yiem naaiv norm qangx fin-saeng yiem jienv naaiv nyei fai? Buatc fangx. Daaih fin-saeng nyei ndau wuov camera ndutv mv bei, mv benx hiuv duqv ninh daaih lorqc. Nor fin-saeng aac, bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz orqc, dauh dauh ninh mbuo yiem naaiv yaac fiev deix nzaangc gorngv ninh mbuo a'hneiv haic duqv daaih buangh mbuo, aengx duqv juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac fai aengx maaih deix hnyouv waac jiu tong yaac jiu tong deix oc. A'hneiv nyei aengx hnangv ndau wuov kaeqv kuv fin-saeng caux maaih jienv fin-saeng gorngv nor, ndorm-ndorm yiem Meiv Guoqv deic-bung, mv norm qangx se benx hitv naaiv dorngx dorngx kuh njormh nyei ziangh hoc mv baac yie a'hneiv nyei maaih deix nor, mv gaengh nangc taux ziangh hoc ganh nyei hnyouv ging jienv liuz nor, nqamv nyie nziouv, Ih ndorm se haiz aengx gauh nyei nziouv diqv dien, weic zuqc haiz duqv qangx aengx buangh mienh muoz. Yaac a'hneiv duqv buangh caux yie nyei yietc dauh gorx oc, Kaeqv Fuqv gorx, aengx caux ndau Lai Jiem Youz benx yie mbuo juangc gong zoux nyei muoz-doic. Yaac longc hnyouv duqv buangh ninh mbuo, gauh longc hnyouv se buangh mienh muoz lorqc. Hiuv duqv gorngv mienh muoz yaac zoux gong kouv nyei, yaac ih hnoi mv baac gong-bou beqv bun meih mbuo maaih deix jiez sin nziouv nyei daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, buoqc zaangc liuz Ziouv mv hitv naaic, lorz lungh hmuangx hnaangx nyanc liuz horpc zuqc bueix njormh. Mv baac mbuo yaac aengx siev jienv ziangh hoc aengx daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Mbuo Giduc mienh za'gengh maaih yietc nyungc tengx mbuo maaih hnyouv qaqv, se mbuo ndo wuov jiu tong doic maaih buangh doic. Ih zanc Janx yaac bun za'eix mbuo daaih haih duqv jiu tong buangh hmien buangh mueic yiem dienx taaih, yiem naaiv Facebook, yiem YouTube, mbuo gorngv waac yaac haiz nyei. Dongh wuov maaih fangx nangh mangc wuov deix mbuo yaac buatc doic nyei hmien. Naaiv za'gengh longx haic, mv gunv mbuo gaeqv ndaaih gaeqv koiv, yietc laanh yiem norm deic-bung, mv baac mbuo bangc naaiv Tin-Hungh bun ziex dauh Janx nyei nqorngv-famv maaih za'eix mbenc duqv nyei qaqv sic daaih bun mbuo duqv longc. A'hneiv duqv buangh mienh muoz oc. Yaac meih mbuo nyei ziangh hoc yaac jienv bun Tin-Hungh. Yie sienx gorngv yaac hiuv duqv gorngv Ging-Sou mbuox mbuo, nyungc-nyungc kuv sic mbuo zoux weic Tin-Hungh naaiv mbuo mv ndortv buonv. Mbuo siev nyei ziangh hoc weic Tin-Hungh, weic oix zorng-mbenc mbuo ganh nyei maengc, oix ceix mbuo ganh nyei maengc, yietc zungv mbuo njiec nyei qaqv naaiv Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv nzengc. Ih muonz haaix dauh longc jienv norm ziangh hoc Tin-Hungh yaac hiuv. Ih muonz haaix dauh mv longc jienv norm ziangh hoc Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Mv baac mbuo mv gunv taux ninh mbuo oc, mbuo gunv taux mbuo ganh, weic zuqc setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo mouz laanh mienh mingh buangh Tin-Hungh. Mv maaih mbuo nyei hmuangv doic haaix dauh ken mbuo mingh, mbuo yaac mv haih ken haaix dauh mingh. Setv mueiz ziangh hoc mbuo dauh dauh mienh yietv leih baamh gen, yietv cuotv baamh gen liuz mbuo daaih mingh buangh Tin-Hungh mbuo ganh hnangv. Hnangv naaic, hnangv gorx-kaeqv gorngv nor, hnangv Jiem Fin-Saeng gorngv nor, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo corc zei yiem nyei, yie mbuo dauh corc zei haih maaih qiex gorngv waac mbui nyei, yaac aengx maaih qangx fu-sux jienv Ziouv mingh. Naaiv za'gengh benx longx haic. Liuz oix mbuox deix mienh muoz oc gorngv, ih muonz mbuo buangh liuz doic nor, jiex mingh aeqv, ndo wuov bieqc wuov norm leiz-baaix nor, yie mbuo mv gaengh haih duqv buangh doic, se weic zuqc COVID zorqv yie mbuo jiu-baang, Meiv-Guoqv jiu-baang wuonx yie mbuo duqv yietc hnyangx nyic hnyangx naaiv. Jiu-baang kouv deix nyei. Liuz aeqv, yie mbuo oix dorh jiu-baang mingh nziaauc, mingh wuov ndiev ndoqv hlen mingh, mingh nziaauc, mingh hitv deix kuonx. Se mv zeiz haih yietc zungv jiu-baang mingh duqv nzengc, weic zuqc mv norm qangx nor doix jienv ninh mbuo yaac aengx maaih biouv, gaeqv biouv. Nor Meiv-Guoqv nyei mienh muoz gauh camv nor, ninh mbuo bieqc lomc mingh gaeqv biouv-mbuov. Gaeqv biouv-mbuov maaic duqv jaax-zinh longx haic nyei. Duqv jaax-zinh longx haic nyei nor, ninh mbuo yaac aengx bangc naaiv mingh zoux zornc deix saeng-eix, mingh zoux deix gong la'haaix hnangv naaic. Jiu-baang maaih deix faaux lomc, yie mbuo dongh wuov zengx njiec wuov deix, yie mbuo dorh ninh mbuo njiec ndoqv mingh nziaauc, mingh bueix haav ndoqv hlen, yiem wuov ndiangx-gorn hlen nziaauc, fu-sux Tin-Hungh. Bieqc wuov norm leiz-baaix hnoi hnangv naaic nor, tov zuiz bun mienh muoz oc. Hnyouv gengh haih oix haic. Mv baac yie mingh nyei dorngx naaic mv maaih wuov internet, mv maaih ninh mbuo nyei reception, ninh mbuo nyei dienx gaux dongh haih bieqc mingh caux jienv caux mienh muoz doic taan taux Tin-Hungh nyei waac naaiv mv duqv aqv. Liuz nor korv-fiqv gau, yaac tov zuiz bun mienh muoz doic oc. Gengh oix caux mbuo gapv jienv doic mv baac weic dorngx dauh mv mbienc daaih nor mv haih zoux mv cuotv. Liuz nor tov mienh muoz doic guangc zuiz bun. Yie mbuo i buo dauh fin-saeng duqv dingc daaih nor nziex bieqc norm leiz-baaix nor nziex mv maaih aqv. Naaiv se mbuo dangh mbuo duqv hiuv. Naaiv se tov juix hnangv nor ndaangc. Hnamv daaih ndau wuov laaix jien fin-saeng oix taan deix jauv lorqc, mv baac yie caangv ninh nyei gorngv ndaangc mi'aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh nyei fin-saeng oc, duqv jiu tong duqv gorngv waac buangh deix mbuo mienh muoz oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc. Nor mienh muoz aac, meih mbuo hnangv haaix nor ih muonz nzaaux baac sin nyanc baac hnaangx, nyanc deix haaix nyungc lai oc? Nyanc Taiv deic nor deix camv nyanc mbiaec oc, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv mienh muoz nor, meih mbuo nyanc deix haaix nyungc lai oc, fai zoux deix haaix nyungc gong, mborqv deix njiec naaiv mbuox yie mbuo oc, mborqv deix njiec naaiv daaih jiu tong bun yie mbuo hiuv oc. Hnangv naaic nor yie mbuo ziouc haih jiu tong caux meih mbuo oc. Hnangv naaic nor, nyanc orv fai nyanc lai fai nyanc haaix nyungc fai oc, kuv nyei yaac oix bun yie mbuo, yie mbuo haih duqv nyanc. Wuov gorngv daaih nduov deix yie mbuo oc, fiev daaih nduov deix yie mbuo, nduov deix mienh muoz oc, gorngv mbuo hnangv haaix nor duqv zoux deix haaix nyungc gong oc, nyanc lungh muangx hnaangx, nyanc deix haaix nyungc lai oc. Hnangv nor laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Hnangv naaiv nor, mbuo gorngv kaav mbuo daaih buangh deix dien mienh muoz oc, yiem naaiv zipv deix dien mienh muoz. Yiem naaiv tiux siepv gorngv mv baac wuov cuotv ndaangc wuov deix zinh naaic tiux faaux guaax deix nyei lorz mv buatc aqv, gorngv kaav. Zeiz nyei, ninh tiux siepv deix mingh nor, mv baac mv benx hnyouv. Yie buatc camv dauh nyei, zinh ziangh tong baaux, tong baaux ninh fiev daaih ninh gorngv laengz zingh haic, a'hneiv duqv buangh nor oc. Nor meih nzaangc nor tiux faaux guaax mi'aqv, dangh meih aengx fiev dangh bei siang bei. Ih muonz naaiv ndo wuov kuv liuz, kuv liuz lauh haic, mv buatc daaih, ih muonz buatc ninh daaih hnyouv longx haic oc. Liuz aac, meih fuox naaiv guangc jienv mbuo ndongc naaiv nzauh laaix, yie mbuo jangx haic meih aqv. A'jang ninh gorngv wuov, mbuo gorngv bueix, ziouc se bueix duqv njormh, bueix kuv nyei. Ninh gorngv ninh faan bun mienh hiuv gorngv หลับอร่อย nor, hitv หลับอร่อย. Ninh faan ziangx oc. Ninh kuv liuz ninh yiem naaiv ninh tengx faan aqv, ninh tengx faan oc, ninh tengx faan ndo wuov, mbuo waac nzunc baav nor, yie mbuo Janx-Taiv bung dauh baav naaic bieqc hnyouv joux baav waac nor ninh faan, ninh tengx jienv faan. Laengz zingh. Liuz naaiv laanh mangc gaax maaih haaix dauh? Naaiv wuov, mv dauh oc, ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix qaqv bun fin-saeng mbuo oc. Nzaangc tiux faaux guaax nyei oc. Liuz ninh gorngv, อาเมน ดีใจมากที่ได้เจออาจารย์ทุกท่านค่ะ A'hneiv haic oc, a'hneiv duqv buangh dauh dauh fin-saeng oc. Naaiv dauh yaac oc, เจ๊จำ แซ่เต็ม yaac zanc-zanc duqv daaih buangh mbuo. Meih Fuqv แซ่จาว yaac gorngv สวัสดีค่ะ nor, zorqv yie oc. Naaiv dauh Zeux Mengh Linh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov oc, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun oc. Naaiv dauh aav dorh oc, liuz laav gorngv laengz zingh buo dauh fin-saeng oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Hnangv naaic nor gorngv kaeqv maaih deix haaix dauh? Naaiv Liuz Lakv ninh gorngv a'hneiv oc, ninh gorngv a'hneiv Liuz Lakv. Ninh haiz gorngv ninh biauv yiem 110 laangz nor zeiz fai daaih Liuz Lakv? Mv zeiz oc, yiem ndiev Meiv Laauv oc. Ninh nyei sieqv zoux nyaam yiem jiex 110 laangz oc. Aengx hnangv daaih Meix Bienh, Meix Zou oc, ninh gorngv Meix Zou Bienh naaiv oc, ninh gorngv a'hneiv duqv buangh oc, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Liuz wuov dauh naaiv yiem ndau Janx-Laauv mienh bei oc, Jai Japc nor, แซ่เต็ม nor, แซ่เต็ม nor bei. Mbuo nyei Laauv mienh longx haic oc, yie buatc meih zanc-zanc daaih lorz laengz zingh camv, laengz zingh camv haic. Laanh mangc gaax maaih haaix dauh? Ninh gorngv, Cien Lai ninh gorngv fin-saeng mbuo nyei Facebook hnangv haaix nor oix benx doic caux fin-saeng oc. Tov fin-saeng mbuo zoux doic yiem Facebook oc. Hnangv nor dangh yie aengx mbuox deix oc, dangh yie mbuox deix gorngv hnangv haaix nor. Mbuo maaih fangx nyei, maaih fangx nyei gorngv oix caux mbuo zoux doic hnangv nor, nor zorqv ga'kaeqv nyei Face daaih bun ninh mbuo duqv buatc oc. Mbuo maaih buo dauh lorqc, hnoi mbenc daaih maiv buo dauh nyei mbenc jienv, yie naaiv dangh bungx cuotv bun muangx oc. Naaiv dauh yaac gorngv oix laengz zingh Ziouv nyei en camv, tov Ziouv ceix fuqv bun ziex dauh mbuo oc. Ziex dauh dongh bieqc naaiv daaih yaac zeiz oc, fai fin-saeng. Naaiv dauh yaac gorngv Meix Jaaux, Meix Jaaux oc, ninh gorngv a'hneiv haic, zorqv yieqv bun yietc zungv fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv nor oc. Gorngv aengx maaih deix haaix dauh fai? Maaih dauh ndo wuov youz, ndo wuov Canh Zeiv mienh nyei youz oc, ndo wuov ninh Wuonh Banx oc, ninh Wuonh Banx oc, ninh yiem huaav ndo wuov Mbaac Lom, zeiz nyei, yiem Mbaac Lom wuov bung oc. Laengz zingh oc. Lauh haic mv duqv buangh aqv. Ziex dauh naaiv hingh hiaangx mingh buangh ninh nyei, hingh hiaangx mv duqv buangh ninh se laengz zingh. Aengx caux dauh Nyaanh Bungx Jiem fai, ninh gorngv laengz zingh haic oc. Tov Ziouv, tov Ziouv beu jienv fin-saeng mbuo, tov Ziouv ceix fuqv caux cong-mengh bun mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laengz zingh meih caux jienv oc, bieqc daaih caux jienv yie mbuo muangx. Maaih dauh ndo wuov Jaaux Tiqv, Jaaux Tiqv Yien bei oc, Jaaux Yu Yien bei oc, yie zanc se daaih beu ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc nor. Naaiv yie mbuo za'gengh tov zuiz ninh, da'hnoi nor oix zuqc fungx lai mingh huaav bungx yiem douc nor, haih domh mbuo nyei mbuox, domh mbuo nyei nzaangc. Zuqc hoqc doqc, hoqc doqc Janx-Zei waac oc. Doqc dorngc deix nor se tov zuiz oc, doqc dorngc se tov zuiz. Yunh Hiaang fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih caux mbuo buangh doic orqc. Caux jienv naaiv Saan orqc, yiem jiex maengx orqc, Namh Luqv laangz orqc, สันติภาพ nyei jiu-baang, aengx caux naaiv Kami Saeqv Paanv naaiv yietc zanc-zanc duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic orqc, Naaiv Jiem dorc, Naaiv Jiem Saeqv Paanv orqc, yiem Huei Naang Nyiuv, aengx caux naaiv dauh Yangh Hnyungv Namh Beiv ninh gorngv, O, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, caux fin-saeng mbuo a'hneiv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc nor orqc. Naaiv ninh mbuo duqv fiev deix nzaangc hnangv naaiv. Ok, maaih deix haaix dauh? Mbuo ndau wuov dongh mbuo nyei zien-zien nyei FC mv bei lorqc, ndau wuov ชมพูนุช ninh yaac daaih naaiv. Aengx caux ndau wuov Feix Fin Muoc, ndau wuov ninh dauh dorc orqc, Feix Fin dorc, ninh yiem naaiv yie mbuo sien lorh nyei jiu-baang nor se laengz zingh Ziouv buatc dorc mingh duqv baav ndie mi'aqv orqc, laengz zingh ninh baav ndie yaac laengz zingh. Ok, wuov ชมพูนุช ninh gorngv, O, naaiv aengx zorqv yietv deix nyei nzunc oc, weic zuqc a'ndorm duqv bieqc caux jienv zoux leiz-baaix buatc. Laengz zingh oc, a'hneiv aengx duqv buangh oc, ชมพูนุช orqc. Lungh ndorm buangh, lungh muonz buangh, mv baac mv nungx gengh youx yie mbuo oc. O, naaiv Saan ninh yaac fiev deix waac gorngv, A'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Orqc, Saan mv baac a'ndorm duqv bieqc daaih caux jienv mbuo orqc. Dorh Taen oc, fih hnangv yaac duqv a'hneiv duqv buangh oc, Dorh Taen orqc, พระบิดา orqc, a'hneiv duqv buangh dorc mbuo bieqc naaiv daaih muangx oc. Naaiv Sudaa orqc, Sudaa Saeqv Don dorc jiex gorngv wuov Cuotv Sangx nyei sieqv fai wuov Liuz Lakv nyei sieqv orqc, se wuov ninh mbuo die maa sieqv yaac bieqc naaiv daaih caux jienv muangx orqc, gengh laengz zingh orqc, bun cing gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh orqc. Sinx Dangc yaac duqv bieqc naaiv daaih. Naaiv dauh Meix Qaux Lo ninh gorngv, Yie Zeux Naix Mengh, Vietnam, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, aengx laengz zingh duqv muangx fin-saeng mbuo taan Ziouv nyei fienx yiem dienx taaih. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo ziex dauh oc. Naaiv wuov liuz ninh tengx faan ninh gorngv, ขอบคุณพระเจ้า แม้พวกเราจะต้องเผชิญกับสถานการณ์โรคระบาด ไม่สามารถไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเรามีโอกาสในการนมัสการพระเจ้าตลอดทั้งวัน ทุกวัน รอบโลก ขอบคุณพระเจ้าให้โอกาสเราได้ร่วมนมัสการฟังคำเทศนา หลายๆ ภาษา หลายๆ คน หลายๆ คริสตจักรได้เจอผู้รับใช้พระเจ้าทั่วโลกเป็นพระพรอย่างมากมาย ก็แค่ faan deix mienh waac oc. Naaiv benx liuz ninh fiev Janx-Taiv nzaangc naaiv Janx-Zei bung nor, naaiv deix bieqc hnyouv. Liuz ninh gorngv, ndau wuov daaih liuz muoc ninh ziangh horngh haic nyei muoc lorqc. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, mv gorngv maaih baengc nqaeqv fai oc, mv baac bun yietc norm qangx bun mbuo duqv buangh doic, bun mbuo zoux leiz-baaix ceng Ziouv yiem gormx lungh ndiev. Naaiv eix leiz se nangh nangv nyei hnangv nor, faan hnangv nor lorqc. O, hnangv naaiv nor, laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor naaiv, a'ndaeqc dorc oc, fih hnangv nyei oc, a'ndaeqc dorc duqv bieqc naaiv daaih buangh jienv dorc yiem naaiv, hnamv daaih dorc yaac gengh jiex daaih nor buangh zuqc wuov kouv nyei ziangh hoc, mv baac hnamv daaih ih zanc dorc se duqv Tin-Hungh nyei en tengx jienv dorc gauh kuh yiem, gauh zoux duqv hnyouv deix hnangv. Dorc, tov Tin-Hungh ganh aengx dorh jienv dorc oc, aengx maaih hnyouv qaqv orqc, hnangv naaiv aengx borngz jienv mingh oc. Naaiv dauh ndau wuov Meix Jaaux Lo, Loz nor, mv dauh naaiv benx yietc dauh dorc orqc. Ninh hnamv Tin-Hungh nyei, ninh kouv sienx Tin-Hungh daaih maiv gaengh lauh orqc. Naaiv yie buatc ninh mborqv nzaangc naaiv, ninh mv baac ninh gorngv ninh yiem Vietnam nor naaiv. Ninh yietc dauh gengh hnamv Tin-Hungh, ninh za'gengh oix lorz qangx fu-sux Tin-Hungh. Naaiv juangc jienv zoux leiz-baaix haic nziouv nyei, zoux leiz-baaix nziouv haic nyei mienh oc. Laengz zingh, dongh laengz zingh oc, dorh meih ih muonz duqv buangh duqv yiem naaiv. O, ga'naaiv naaiv dauh ninh mbuo fiev daaih gorngv nyanc, mv zeiz nyanc lai-zaac nor, nyanc lai-jaaix nor. Lai-jaaix, กินผักกาด nor. Ziouc jangx dangc wuonh baaix, mv baac ninh fiev dien daaih lorz yie, jangx dangc wuonh baaix ninh fiev dien daaih lorz yie. Naaiv ninh za'naaic tiux faaux guaax mi'aqv. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh. Ga'naaiv ih hnangv fin-saeng ninh gorngv, yie mbuo nyanc hlauv-baeqc oc, maiv maaih orv nyanc oc. Nyanc hlauv-baeqc daaih mbiaec maiv lorqc. Mbiaec, mbiaec hlauv-baeqc. Aengx caux jienv wuov dorc goiv oc, Goiv Ploi Witv Setv Gun oc, yie mbuo muangx paic laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc nor orqc. Duqv fiev daaih naaiv, liuz naaiv dauh San, qon, mbei oc, tov Ziouv tipv hnyouv qaqv bun fin-saeng mbuo oc nor oc, hnangv naaic nor. Laanh caux dauh Ziex Wuonh Kuon benx dauh gorx, mbuo nyei gorx mbei yiem naaiv oc. Ninh buatc ninh zanc-zanc caux mbuo yiem naaiv, laengz zingh oc. Gorx, ndau wuov Ziex Wuonh Kuon, ninh gorngv a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Ninh fiev naaiv Janx-Taiv nzaangc mbuo mienh waac naaiv, ninh yiem haaix norm dorngx mbei. Gorx, tov mbuox dien gorngv meih yiem haaix norm jiu-baang fai yiem haaix norm laangz oc. Yie buatc meih muonz daaih nyei, laengz zingh camv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv daaih buangh doic naaiv maaih ziex dauh oc. Hnangv naaiv nor maiv duqv, Tin-Hungh nzengc dauh dauh loz-cing gorx yaac duqv yiem naaiv oc. Aengx maaih ziex dauh yaac duqv yiem naaiv nor, Sinx Dangc oc, Naaiv Pong Sic Win Lotv oc, dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor laengz zingh oc, Bienh Zanh Horpc oc, hnangv naaiv nor yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh yiem naaiv. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz oc, yie mbuo doqc mv duqv nzengc mv bei liuz yie mbuo doqc deix ndongc naaiv ndaangc liuz aqv. Hnangv daaih hitv deix maaih qangx yie mbuo aengx maaih maanc aengx nzuonx daaih jiu tong deix meih mbuo. Mv baac oc, tov se gorngv doqc mv duqv haaix dauh nyei mbuox nor mv zeiz baac oix njaamz jiex oc, mv baac se mangc hingh fai mangc mv taux, tov zuiz oc. Hnangv nor se yiem naaiv jiez gorn buangh deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo oc, hnangv nor a'hneiv haic. A'hneiv oc mienh muoz, aengx dorh jienv mbuo nzuonx daaih buangh fin-saeng oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv lengc jeiv nyei yiem wuov norm leiz-baaix jiex daaih aengx caux jienv naaiv norm leiz-baaix mbuo oix nzuonx daaih hoqc hiuv taux gorngv bieqc hnyouv fu'jueiv nyei fiem-fingx caux mborqv njaaux nyei jauv. Hnangv nor jiex daaih mbuo duqv mangc taux i hnyangx-jeiv oc, yietc baan yietc baan nyei hnyangx-jeiv. Jiex daaih wuov nzunc oc, mbuo duqv mangc taux i norm hnyangx-jeiv oc, fai fu'jueiv faix nyei wuov deix nyei hnyangx-jeiv. Mienh muoz, hnangv nor mbuo mangc liuz mbuo hoqc liuz hnangv nor tengx deix mbuo nyei fai oc. Hoqc liuz nor oix zuqc dorh mingh longc, dorh mingh njaaux mbuo nyei fu'jueiv fai njaaux mbuo nyei fun mbuo nyei faqv oc. Hnangv naaic nor oc, hnangv naaic nor. Ndau wuov maaih dauh dorc ninh gorngv, fin-saeng njaaux duqv longx haic mv baac gengh se haiz gox mi'aqv. Ninh gorngv, ninh gorngv fin-saeng njaaux duqv longx haic mv baac ninh nyei gox mi'aqv. Ninh gorngv fu'jueiv hlo nzengc aqv. Fu'jueiv hlo nzengc nyei. Ninh gorngv ninh za'gengh haiz korv-fiqv haic, zinh ndaangc wuov mv duqv fin-saeng njaaux ninh nor, za'gengh haih duqv fin-saeng njaaux duqv wuov zanc wuov za'gengh haiz longx gorngv fuqv haiz nzuonx norm ziangh hoc yaac haih nzuonx, ih zanc gox. Hnangv nor dih hnoi dorh gu'nguaaz-fun maah, njaaux gu'nguaaz-fun hnangv naaic nor. Ok, hnangv nor mienh muoz, mbuo mbenc ziangx fai? Mbuo mbenc ziangx aengx nzuonx mingh buangh fin-saeng, aengx borqv jienv oc, dorh jienv mbuo mangc taux fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv, yietc baan yietc baan nyei fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv. Nor mbuo mbenc ziangx fai? Mbenc ziangx nor zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu daaih bun hnyouv qaqv fin-saeng oc, weic zuqc fin-saeng oix zuqc longc ziangh hoc njaaux mbenc camv nyei hnangv naaiv nor. Zatv mbu'ndoqc camv nyei oc, zatv mba'nziu camv nyei oc. Ih saauv jienv orqc, taux 1000 norm nor ziouc bun mbuo buangh fin-saeng aqv oc. Mbuo gengh daux gaux saah laaix? Oc, hnangv naaiv dangh mbuo jiez gorn bun fin-saeng dorh mbuo jiez gorn yaac daux gaux liuz aengx borqv jienv njaaux orqc. Hnangv nor jiu norm ziangh hoc bun nyutc nzin fin-saeng oc. Longc hnyouv haic, ndaangc mbuo jiez gorn nor, gengh buatc mienh muoz bun hnyouv qaqv. Zeiz nyei mienh muoz aac, da'yietv hnyouv qaqv se yiem Tin-Hungh daaih, mv baac weic mbuo baamh mienh mbuo maaih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, mbuo baamh mienh maaih mau maaih henv nyei dorngx naaiv yietc nyungc se benx hnyouv qaqv yiem mbuo nyei doic, yiem mbuo ga'hlen nyei mienh. Nor buatc mienh muoz gengh bun hnyouv qaqv camv gau. Zien-zien nor yie mbuo zoux nyei gong naaiv mv maaih haaix nyungc zic duqv mienh muoz oix zuqc bun buoz-ndoqv nyeiz, bun mba'nziu ndongc naaiv camv. Mv baac mienh muoz orn hnyouv yie mbuo bun buoz-ndoqv nyeiz. Maaih deix yie mbuo gorngv waac daaih mv orn mbuo hnyouv, mv baac mbuo yaac bun buoz-ndoqv nyeiz. Hnangv nor bun cing gorngv mbuo yaac maaih en bun yie mbuo nyei oc. Maaih qangx yie mbuo gorngv waac daaih haih ziqc zuiz meih mbuo fai taux yie njaaux nyei ziangh hoc naaic, yie hiuv duqv gorngv maaih ziangh hoc yie longc bouv piqv, longc nzuqc ndau wuov hngaqv seix nyei, mv baac mienh muoz yaac div jienv muangx naaic se a'hneiv haic meih mbuo bun hnyouv qaqv yie mbuo yietc zungv oc. Lauh deix mv duqv caux naaiv jiem dorc ndau wuov yiem Hueic Naang Nyiuv jiu tong oc, buatc mingh, buatc meih gengh benx yietc dauh hnamv haic Tin-Hungh, meih nyei maengc nzengc mbu'ziex fungx nzengc bun Tin-Hungh, meih nyei ndau yaac juix bun ndau wuov jiu-baang mienh longc gomv leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Wuov zanc duqv mingh buangh gengh buatc naaiv dauh dorc benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh camv haic. A'hneiv yaac duqv buatc ndau wuov Liuz ndau wuov nyei liuz caux Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuo juangc jiu-baang benx yietc dauh ndau wuov maaih cong-mengh nyei, yaac mv nzaeng qiemx meih nyei cong-mengh longc bun Tin-Hungh yaac longc siev weic jiu-baang. Zoux zoux yie maaih qangx buatc mbuo jiu-baang mienh taan nyei fangx la'haaix, fangx nangh la'haaix, duqv buatc meih mbuo m'ndiev ndau wuov sien lorh mbuo mienh jiu-baang oix hnyouv camv nyei. Haiz oix mingh nziaauc gau mbuo, oix mingh mangc gau mbuo mv baac haih duqv qangx mingh. Haaix nzunc mingh yaac buatc mbuo doic duqv, yie mbuo longx haic. A'hneiv duqv buangh oc caux meih mbuo. Ndau wuov yaac buatc naaiv Yauv Dorc gengh jienh gau, muonz-muonz tengx mbuo taan mbuo gorngv nyei waac cuotv bun ninh nyei doic camv gau. Dorc a'hneiv oc. Yie mbuo i hmuangv hnamv jienv gorngv taux 12 hlaax, se gorngv ndau wuov COVID baengc mv hniev nor, yie mbuo oix mingh mangc dorc yiem Singapore. Tov Tin-Hungh yuonx jauv dorh jauv mangc gaax, ndau wuov horpc qangx nyei fai. Ndau wuov nyei, ndau wuov, jangx maaih dauh Ki Yongh, Ki Yongh youz, lorh haic mv duqv caux meih jiu tong aqv. Gengh ndau wuov duqv camv hnyangx haic aqv, mv duqv caux meih jiu tong. Mv baac buatc ndau wuov nyei cuotv daaih gorngv meih yaac yietc dauh caux jienv muangx hnangv naaic, a'hneiv duqv buangh meih yiem naaiv oc. Naaiv gorngv maiv liuz lorqc, maaih mbuox camv gau, mbuo ih zanc norm ziangh hoc cingx jaang maaih 250 lengh, 60, ih zanc maaih 240 lengh. Nziex weic dienx nyei jauv maaih deix bieqc mingh mv duqv lauh, dangh ninh cuotv mi'aqv. Bieqc mingh mv duqv lauh ninh cuotv mi'aqv. Mv deix mv gunv hnangv haaix nor dongh duqv haiz qiex deix, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei buoz kuangv jienv mbuo benx ninh nyei hmuangv doic, kuangv jienv mbuo benx ninh lengc jeiv ginv daaih nyei baeqc fingx. Longc hnyouv haic duqv aengx buangh meih mbuo ih muonz oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv juix mbuo nyei kauv hoqc nyei jauv bun mbuo nyei fin-saeng, se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh hiuv duqv mbuo gauh longx yaac ceix cong-mengh bun mbuo gauh longx jiex mbuo haih bieqc hnyouv nyei jauv. Tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Naaiv mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo tov nyiemc ganh zoux faix, dongh gorngv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac yiem yie mbuo mienh muoz doic 200 lengh nyei mienh nyei nza'hmien. Ziouv aac, yie mbuo benx orn hnyouv doic, yie mbuo yaac benx maaih lamh hnamv nyei mienh, weic zuqc Ziouv hnangv nor zeix yie mbuo daaih. Yie mbuo yiem maiv lamh hnamv nyei dorngx, meih buatc yie mbuo ndoqc hnyouv, buatc yie mbuo kouv hnyouv, buatc yie mbuo nzauh, meih ganh heuc yie mbuo cuotv, mv dungx zoux zuiz nyei nouh, mv dungx zoux Saadaan nyei nouh, bieqc Ziouv nyei en daaih yiem Tin-Hungh nyei njang gu'nyuoz bun njang ziux jienv yie mbuo, mv zuqc hmuangx nyei qaqv gunv yie mbuo. Naaiv benx Ziouv ganh hnangv nor heuc yie mbuo cuotv daaih. Ih muonz yie mbuo buangh doic yiem naaiv kauv hoqc nyei zaamc, Ziouv Tin-Hungh yaac bun mienh muoz-doic ziex dauh siev jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc corc zei m'zing nzang nyei, yaac tov zuiz, yaac maaih noic nyei caux jienv yie mbuo kauv hoqc. Yie mbuo mv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc cong-mengh gauh longx jiex Ziouv njaaux yie mbuo, gauh longx jiex Ziouv dorh yie mbuo juangc jienv taan yie mbuo duqv hoqc hiuv nyei jauv hnangv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo juix, yie mbuo qiemx zuqc fingv nyei dorngx bun Tin-Hungh, fingv yie mbuo oc, fingv yie mbuo nyei hnyouv, fingv yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo benx nzang nyei mienh, yaac haih bieqc hnyouv taux yie mbuo nyei fu'jueiv, haih bieqc hnyouv taux fu'jueiv nyei fiem-fingx, bun dongh benx die benx maa ih zanc dorh gu'nguaaz muonc nyei wuov deix, haih bieqc hnyouv fu'jueiv nyei eix leiz liuz, haih dorh duqv ninh mbuo yiem horpc yiem puix Ziouv Tin-Hungh. Dongh benx ong benx gux wuov deix, Ziouv Tin-Hungh aac, meih yaac bun ninh mbuo haih zuotc hiuv daaih longc longx nyei za'eix tengx ninh mbuo nyei guaav fun. Maaih deix haih duqv buatc gu'nguaaz-faqv wuov deix yaac longx haic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo yiem yie mbuo nyei maengc, mv gunv yie mbuo benx ndongc haaix gox ndongc haaix lunx nyei mienh oc, fai benx daanh sin mienh, dongh benx daanh sin mienh mv gaengh maaih fu'jueiv wuov deix, ninh mbuo haih duqv hoqc hiuv fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx daaih, ninh mbuo yaac haih taan bun jiu-baang mienh haih tengx dorh fu'jueiv, njaaux fu'jueiv yiem horqc dorngh fai njaaux fu'jueiv yiem leiz-baaix dorngh fai mv gunv yiem haaix. Tov Tin-Hungh ganh longc yie mbuo benx Ziouv nyei njang, yaac benx Ziouv nzaaih nyei nzauv yiem norm baamh gen oc. Dorh ziec haic Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Longx hnyouv oc mienh muoz-doic, ndaangc mbuo jiez gorn nor, ndau wuov jiex daaih wuov norm leiz-baaix lai jiem fin-saeng naaic joux waac mbuo liuz nor, ziangh hoc nangv daaih mv duqv qangx dau. Ih ndorm yiem Meiv Guoqv ih muonz benx meih mbuo nyei ziangh hoc. Maaih mienh naaic waac mv baac yie weic ziangh hoc daaih nor mv gaengh dau aqv. Zuov bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo aengx nqaeqv norm weic yie mv yiem biauv jiex mingh. taux mbuo buangh nyei ziangh hoc wuov, yie daaih ndau wuov nyei aengx dau dongh mienh muoz-doic naaic nyei waac oc. Ih muonz mbuo buangh nyei se benx 14 wuov nzunc aqv. Yiem mbuo jiez gorn daaih taux ih muonz nor mbuo buangh duqv 14 wuov nzunc. 15 wuov nzunc nor mbuo nqaeqv, mv baac aengx 16 wuov nzunc mbuo aengx borqv jienv mingh. Maaih waac naaic taux weic haaix diuc mbuo maaih noic bun ganh dauh nyei fu'jueiv, mv baac se gorngv taux mbuo nyei fu'jueiv zoux dorngc mbuo nor, zoux hnyouv mbuo haiz noic nangv gau oc, bun mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv pou-tong nyei oc, dongh wuov benx die benx maa nyei mienh. Se porv mengh nyei waac da'yietv se weic mbuo guaax hnyouv mbuo nyei fu'jueiv gauh camv ganh dauh nyei. Haaix nyungc mbuo hietv hnyouv gauh camv nor, wuov nyungc mun mbuo nyei hnyouv, baqv mbuo nyei hnyouv gauh camv. Weic hnangv nor naaic, mbuo nyei fu'jueiv zoux dorngc nyei dorngx naaic zoux bun mbuo gauh guaax hnyouv ninh mbuo, liuz gauh oix ndau wuov njaaux ninh mbuo. Ganh dauh nyei fu'jueiv hnangv yie gorngv jiex daaih wuov, mv gunv ndongc haaix nzueic, ndongc haaix guai, mv baac benx mienh nyei fu'jueiv, liuz mv zeiz mbuo nyei. Da'nyeic nyungc se mbuo kungx maaih leiz mborqv njaaux mbuo ganh nyei fu'jueiv hnangv. Ganh dauh nyei fu'jueiv naaic mbuo mv haih mingh mborqv njaaux ninh mbuo, mbuo yaac mv maaih leiz. Mbuo haih njaaux nyungc baav ninh mbuo duqv nyei, mbuo haih kuinx ninh mbuo, haih orn hnyouv duqv nyei, mv baac mbuo mv haih, mv maaih leiz mingh mborqv njaaux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv zeiz mbuo nyei fu'jueiv. Da'faam, weic mbuo gauh bungx laangc hinc ga'qiex bun ganh nyei fu'jueiv. Mienh nyei fu'jueiv naaic mbuo maaih dorngx mv horpc hnyouv gau, mv baac mbuo haiz mv bungx laangc, weic zuqc mbuo mv zeiz ninh nyei die, mv zeiz ninh nyei maa, mv zeiz ninh nyei domh mienh liuz aeqv, oix ndau wuov, oix hinc noic nangv bun ninh, mv baac weic zuqc ninh mv zeiz ndau wuov mbuo ganh nyei buonc, mbuo haiz mv nangc bungx laangc hnangv mbuo ganh nyei fu'jueiv wuov, mbuo haih bungx laangc hinc ga'qiex bun ninh. Da'feix se mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo yiem gauh camv, ninh zoux dorngc mbuo gauh camv. Liuz naaiv hnangv naaic ninh maaih qangx ndau wuov cuoqv zuqc mbuo qiex jiez gauh camv ganh dauh nyei fu'jueiv. Ganh dauh fu'jueiv mv caux mbuo yiem liuz nor, zoux buangh nzunc baav fai maaih deix yiem leiz-baaix dorngh fai maaih deix yiem horqc dorngh, se gorngv njaaux fu'jueiv nyei wuov deix, maaih deix yiem horqc dorngh fai nor, ninh mbuo cuoqv mbuo qiex jiez naaic gauh zoqc mbuo ganh nyei fu'jueiv. Liuz mbuo ganh nyei fu'jueiv yaac gauh bungx laangc ndau wuov cuoqv mbuo. Mbuo ganh fu'jueiv yaac gauh bungx laangc la'nyauv mbuo. Haaix nyungc ninh mbuo mv oix, ninh mbuo mv buangv hnyouv naaic, ninh mbuo gauh hinc ga'qiex, gauh zoux la'nyauv bun ganh nyei domh mienh. Mbuo ganh fu'jueiv mv baac guai nyei lorqc. Ndau wuov ninh oix butv qiex zoux la'nyauv naaic, ninh mv mingh la'nyauv ganh dauh oc, ninh zoux la'nyauv mbuo domh mienh. Hnangv nor, weic hnangv nor cingx daaih pou-tong mbuo benx domh mienh nyei mienh nor, mbuo gauh maaih noic bun ganh dauh nyei fu'jueiv. Taux mbuo nyei buonc fu'jueiv nor, mbuo gauh maiv noic. Naaiv yaac mv zeiz gorngv fu'jueiv hnangv, i hmuangv yaac fih hnangv nyei oc. I hmuangv zungv fih hnangv nyei. Ndau wuov, weic i hmuangv juangc jienv yiem, mienh muoz-doic jangx nyei fai? Yie gorngv, mbuo yietc zei juangc jienv yiem lauh, mbuo yietc zei maaih qangx zoux dorngc doic gauh camv. Liuz i hmuangv naaic meih gauh bungx laangc hinc meih nyei ga'qiex bun yie, yie gauh bungx laangc hinc yie nyei ga'qiex bun meih. Liuz dongh naaic bun mbuo maaih fin-saeng fin-saengx gauh camv ganh dauh. Mbuo haih buangh zuqc ganh dauh nyei auv fai ganh dauh nyei nqox, ninh mbuo zoux nyei jauv daaih mbuo haiz zipv mv duqv yietc deix. Zoux hnyouv dauh m'sieqv dorn fungc hnangv nor fai dauh m'jangc dorn fungc hnangv nor, mv baac mbuo yaac maiv haih hinc mbuo nyei ga'qiex bun dauh mienh ni, weic zuqc ninh mv zeiz mbuo nyei, ninh mv caux mbuo juangc maengc. Mbuo mv guaax hnyouv ninh gauh camv mbuo nyei cai-doix. Hnangv naaic, nyungc-nyungc mbuo nyei, dongh mbuo hnamv wuov dauh, dongh mbuo hnamv nyei mienh naaic, zoux haaix nyungc dorngc nor haiz gauh nuqv zuqc mbuo gauh siepv, nziangc zuqc mbuo nyei mba'nziu dongz gauh seix, weic zuqc mbuo guaax hnyouv taux ninh. Naaiv se tov dau nangh nangv nor taux mv joux waac naaic. Liuz jiex mingh aeqv, mbuo borqv jienv hoqc taux fu'jueiv hnyangx-jeiv 2 hnyangx oc, 2 hnyangx ndau wuov gu'nguaaic maengx nyei fiem-fingx. Ih muonz mbuo mangc taux 2 hnyangx. 2 hnyangx nyei fu'jueiv nor, mbuo mangc deix ninh nyei eix leiz se hnangv nor. Ninh jiez gorn oix nyienz a'nziaauc aqv. Ninh gengh oix nyienz a'nziaauc. Liuz mv daan caux ninh ganh hnangv, ninh oix nyienz a'nziaauc caux ganh dauh fu'jueiv. Ninh oix jiez gorn lorz caux ganh dauh fu'jueiv. Mv gunv ninh maaih hnyouv oix lorz ganh dauh fu'jueiv caux ninh nyienz a'nziaauc, mv baac ninh corc maaih njapv nyei eix. Yiem ninh nyei hnyouv ninh corc maaih njapv nyei eix nyei. Ninh oix caux ganh dauh jiu tong weic zuqc ninh mv oix ninh ganh nyienz, ninh ganh nyienz naaic ndoqc, ninh oix caux ganh dauh fu'jueiv. Se gorngv mv maaih ganh dauh fu'jueiv nor, ninh qiemx zuqc die fai maa caux ninh nyienz. Dongh wuov domh mienh oc, domh mienh meih mbuo mv maaih ganh dauh fu'jueiv, maaih nduqc dauh dorn fai nduqc dauh sieqv benx nduqc dauh fu'jueiv wuov nor, meih nyei fu'jueiv maaih qangx ninh oix ninh ganh, mv baac maaih qangx naaic ninh ganh nyienz naaic nyienz mv jorm. Ninh oix meih mbuo caux ninh nyienz. Benx mv gunv dorn mv gunv sieqv, zungv qiemx zuqc die caux maa caux ninh mbuo nyienz. Die caux maa caux ninh mbuo nyienz nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo gengh orn-lorqc, ninh mbuo koi hnyouv yaac haiz duqv ndo wuov zipv domh mienh nyei hnamv caux ninh mbuo. Se gorngv mv duqv die maa caux ninh mbuo nyienz a'nziaauc, kungx duqv ganh dauh fu'jueiv caux ninh mbuo nyienz a'nziaauc hnangv nor. Naaiv benx yietc nyungc ninh mbuo haih caa zuqc taux wuonv hnyouv nyei jauv bun ninh mbuo ganh. Jiex mingh mbuo aengx mangc taux ninh nyei eix leiz fiem-fingx, gorx-kaeqv meih aengx zatv bieqc ganh norm slide. Haih mun hnyouv taux ganh dauh fu'jueiv mun hnyouv nyei jauv. Ninh haih mun hnyouv ganh dauh fu'jueiv mun hnyouv nyei jauv se eix leiz se caux ninh nyienz a'nziaauc wuov dauh wuov. Se gorngv dauh doic naaic ndo wuov nyei ninh maaih dorngx mun nor, dongh ndo wuov ninh nyei doic mun naaic mv baac ninh haih zuqc ninh nyei, mv gunv ninh benx 2 hnyangx fu'jueiv hnangv. Eix leiz se gorngv ndo wuov i dauh naaic nzaeng ga'naaiv longc oc, meih yaac oix longc, yie yaac oix longc, fu'jueiv daaih hnangv nor, haaix nyungc ganh dauh longc nor buatc gauh jorm gauh maaih mueiz. Mbuo ganh nyei naaic ndongc haaix longx ndongc haaix nzueic mv baac mbuo nanv dangh hnangv mbuo za'naaic haiz ndo wuov mv jorm yaac ganh dauh longc nyei naaic zungv nzueic zungv siang mv baac mbuo oix ninh nyei gauh camv mbuo nyei. Liuz aeqv, se gorngv dauh fu'jueiv naaic mbuo nyei nyienz nyei doic naaic ninh zuqc mun nor, mv gunv ninh njapv nyei mv baac ninh nyei hnyouv naaic ninh haiz korv-lienh wuov dauh oc. Ninh haiz jangx taux wuov dauh, ninh haiz korv-lienh wuov dauh nyei. Ndo wuov ninh corc zeiz maaih douh ganh duqv longx nyei oc. 2 hnyangx nyei fu'jueiv maaih douh ganh duqv longx. Naaiv mbuo mangc taux fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx, douh ganh duqv longx, douh ganh duqv longx naaiv yiem faix-faix nyei daaih maaih norm eix leiz daaih. Maa hlorpv jienv mbuo, mbuo kungx maa hlorpv mbuo gauh camv ganh dauh. Mbuo hopv maa nyei nyorx naaic, mbuo kungx oix mbuo ganh hopv maa nyei nyorx hnangv, mbuo mv oix ganh dauh fu'jueiv daaih caux mbuo nzaeng maa nyei nyorx hopv. Dongh norm eix leiz naaiv hlo jienv daaih maaih deix benx domh mienh mv baac mbuo corc maaih njapv nyei hnyouv, maaih douh ganh duqv longx nyei hnyouv. Haaix nyungc naaic mbuo oix duqv gauh camv, haaix nyungc mbuo oix duqv gauh longx. Dongh norm eix leiz fiem-fingx naaiv benx fu'jueiv faix-faix nyei hlo taux benx die benx maa benx ong benx gux. Maaih mienh corc guangc mv ndutv norm eix leiz dongh douh ganh duqv longx naaiv. Daaih corc zeiz maaih jienv norm nyungc nyei eix leiz gunv jienv mbuo. Jiex mingh mbuo ndo wuov jiez gorn buatc, jiez gorn bieqc hnyouv taux ganh nyei buonc. Jiez gorn bieqc hnyouv aqv. Naaiv benx yie nyei ga'naaiv longc. Naaiv ndo wuov benx haaix dauh nyei ga'naaiv longc. Mv gunv ninh jiez gorn bieqc hnyouv deix mv baac ninh mbuo hnyouv naaic corc mv dingc. Ninh mbuo mv gaengh haih dingc weic zuqc 2 hnyangx nyei fu'jueiv naaiv ndo wuov nyei mv gaengh haih dingc haaix nyungc wuonv hnyouv bun ninh mbuo. Liuz ninh mbuo butv ga'qiex weic zoux siqv fai oix jaau domh mienh. 2 hnyangx gu'nguaaic maengx fu'jueiv naaic ninh mbuo butv ga'qiex jangx jienv oc. Ninh mbuo butv ga'qiex naaic weic ninh mbuo oix zoux siqv domh mienh. Ninh mbuo oix jaau domh mienh. Maaih dorngx ninh mbuo mv duqv domh mienh nyei ziangh hoc gaux gauh camv mbuo domh mienh naaic mv kungx ni. Mbuo domh mienh dorh fu'jueiv hlo daaih naaic, yietc 2 hnyangx fu'jueiv naaic ninh haih tiux haih nyienz haih a'nziaauc aqv. Liuz nor mbuo bungx lorz ninh gauh camv, aeqv, mbuo mangc gong gauh camv. Wuov da'faanh ninh maaih baengc, da'faanh ninh mv maaih baengc ninh longx nyei nor, mbuo mv nangc ndo wuov nyei bun ziangh hoc ninh ndongc haaix camv. Mbuo oix zuqc guv jienv gong zoux. Maaih deix 2 hnyangx nyei fu'jueiv naaiv zungv aengx maaih, dongh maaih fu'jueiv maac nyei domh mienh oc, zungv aengx maaih ganh dauh fu'jueiv aqv. Zungv aengx maaih ninh nyei youz fai maaih ninh nyei nauz aqv. Hnangv naaic ninh zungv jiez gorn haih ndo wuov hnamv taux nzaeng maa caux nzaeng die nyei ziangh hoc aqv. Nzaeng maa fai nzaeng die nyei ziangh hoc. Hnangv nor mbuo mangc deix za'eix oc, mangc mbiaauc bung wuov, mbuov nyei wuov nzaangc ninh yangh nyei, zaaix bung nor nzaangc baeqc, ndo wuov nyei nqa'haav nqaang naaic ninh siqv, mbiaauc bung nor ninh nqa'haav zeiv-linh wuov ninh mbuov. Bun nyei za'eix se nzaangc yangh. Longc maaih fangx nyei sou njaaux siang-waac fu'jueiv. Ndo wuov nyei mv norm ziangh hoc fu'jueiv nyei nqorngv-famv naaic ninh jiez gorn haaix nyungc ninh zuotc nyei naaic ninh zanc yiem wuov gauh lauh. Meiv Guoqv nyei waac gorngv ninh maaih long term memory caux short term memory. Naaiv se maaih deix mienh yiem naaiv Meiv Guoqv caux jienv muangx nyei naaic, wuov gorngv deix janx waac. Long term memory se mbuo hnyouv jangx naaic jangx duqv lauh nyei. Mbuo yietv siou bieqc mbuo nyei nqorngv-famv daaih naaic mbuo jangx duqv mingh lauh, ndau wuov ziex ziepc hnyangx maaih deix mbuo gox nzengc mv baac aengx da'gaang mingh jangx taux fu'jueiv nyei eix leiz wuov, mbuo jangx duqv nyei jauv wuov naaic ninh benx lauh ndaauv nyei hnyouv jangx. Maaih nyungc baav naaic mbuo mv ginv oix jangx ndongc naaic lauh, mbuo ginv jangx siepv nyei hnangv. Hnangv a'hnoi benx cuotv daaih nyei, mbuo jangx jienv ih ndorm mbuo zoux fai ih muonz mbuo zoux. Maaih nyungc baav naaic mbuo siou bieqc ndau wuov mbuo jangx nangv nyei hnyouv jangx. Maaih nyungc baav nor mbuo siou bieqc mbuo oix jangx lauh ndaauv nyei ndau wuov hnyouv jangx. Dongh fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ninh mbuo duqv hoqc longx nyei jauv naaiv ninh jiez gorn bieqc ndau wuov lauh ndaauv nyei hnyouv jangx. Hnangv naaic i hnyangx nyei fu'jueiv domh mienh jiez gorn njaaux deix siang-waac ninh mbuo. Hnangv yie gorngv jiex daaih yie mbuox mbuo wuov, yietc hnoi njaaux joux i joux siang-waac ninh mbuo, njaaux longx nyei waac gauh camv se ndau wuov dorh Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac maaih camv nyungc nyei orqc, ndau wuov nyei mv dungx njaaux ndo oc. Njaaux ndo naaic ninh mbuo aqc duqv bieqc hnyouv, njaaux waac liangv nyei, mv baac maaih eix leiz nyei bun ninh mbuo. Yietc hnoi njaaux joux i joux gorngv duqv nor, yietc hnoi njaaux buo joux siang-waac naaic longx gau. Liuz mv dungx laaic gorngv fu'jueiv naaic ninh mbuo nyei nqorngv-famv naaic zorngh mv duqv, zaangh mv duqv. Fu'jueiv nyei nqorngv-famv naaic zipv siepv zipv duqv camv gau, zipv duqv camv gau. Haaix nyungc wuov ninh mbuo horpc hnyouv nor ninh mbuo jangx duqv gauh lauh, mv horpc hnyouv nor ninh mbuo jangx mv duqv gauh lauh. Naaiv domh mienh diex maac oix zuqc zoux daaih maaih yietc nyeic nyei, maaih deix zorqv fangx oc. Hnangv wuov mbuo oix ndau wuov nyei njaaux fangx, zorqv ndau wuov nyei yietc norm hnangv benx haaix nyungc caeng fai benx ga'naaiv-longc fai benx ga'naaiv-jaaix fai haaix nyungc maaih eix leiz nyei wuov, zorqv fangx daaih waac jienv gu'nguaaic liuz zorqv nzaangc an jienv ga'ndiev. Hnangv naaic, o, naaiv buatc fangx hnangv nor, mv nyungc naaiv hnangv nor heuc oc, mv nyungc heuc ndau wuov nyei caeng-lor, mv nyungc heuc ndau wuov nyei caeng-caauv fai gorngv taux caeng nyei jauv, fai ndau wuov nyei don fai eiv fai dangx fai dieh, dongh wuov fu'jueiv oix nyei wuov nyungc wuov, mbuo jiez gorn njaaux waac, njaaux ndau wuov siang-waac ninh mbuo. Liuz wuov bun qangx ninh mbuo caux ganh dauh fu'jueiv njaaux deix. Mv dungx kungx ndau wuov nyei bun ninh mbuo ganh caux ndau wuov mbuo nyei, se gorngv nduqc maaih i muoz kungx caux i muoz ganh njaaux hnangv, hnangv naaic ninh yaac mv longx. Fu'jueiv ninh jiez gorn oix zuqc hoqc jiu tong caux ganh dauh. Ih zanc nor se weic COVID nyei baengc nor mbuo oix zuqc simv nyei lorqc oc. Ndau wuov weic COVID nyei baengc nor mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux ndau wuov ganh dauh simv baengc nyei jauv. Mv baac pou-tong naaic ndau wuov nyei oix zuqc bun qangx ninh mbuo nyienx a'nziaauc deix caux ganh dauh. Liuz aeqv, dingc ziangh hoc oc, dongh maaih TV bun fu'jueiv mangc wuov, meih mbuo zuqc dingc ziangh hoc bun ninh mbuo. Se gorngv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, domh mienh jienv ziangh hoc, haaix norm ziangh hoc yie jiez sin, jiez sin daaih maaih mbu'ziex buon yie ndau wuov zuqv lui-houx, jiez sin daaih mingh ndau wuov nyei mingh nzaaux hmien, mingh cor nyaah, liuz aeqv, yienc lui-houx, zuqv lui-houx, liuz mingh horqc dorngh fai mingh buoqc zaangc Ziouv fai, liuz hitv deix nzuonx daaih nyei ziangh hoc, haaix norm ziangh hoc yie zuqc zoux haaix nyungc, yie mangc TV naaic, ndau wuov nyei die nyei maa mbuo gorngv yie haih mangc TV, yie mv norm ziangh hoc mingh taux norm ziangh hoc hnangv, taux norm ziangh hoc mbuo zuqc bungx daic, bungx daic TV liuz aeqv, juangc jienv daux gaux fai juangc jienv mangc deix Ging-Sou fai, ndau wuov die oix doqc deix Ging-Sou nyei gouv bun yie muangx fai maa doqc deix Ging-Sou nyei gouv bun yie muangx, liuz juangc jienv daux gaux liuz bueix njormh. Se gorngv meih mbuo hnangv nor mbenc ziangh hoc dingc nyei hnoi-hnoi ei jienv zoux, piatv nzunc baav naaic mv benx hnyouv, mv baac mv dungx bun ninh piatv lauh oc. Oix zuqc zoux daaih bun ninh dingc nyei, dingc ziangh hoc daaih dingc nyei nor, fu'jueiv lauh deix ninh guenx mi'aqv. Mv baac ih muonz hnangv nor dingc, njang hnoi hmuangx hnangv wuov nor dingc, mv nzunc hnangv naaiv, nzunc hnangv wuov nor, fu'jueiv nyei nqorngv-famv naaic ninh mv cing mv coqv aqv. Liuz zoux bun ninh ndau wuov mv bieqc hnyouv zien-zien domh mienh nyei gapv-jaaix naaic yiem haaix, mbuo mouz deic yiem haaix naaic ninh mv bieqc hnyouv. Oix zuqc ndau wuov nyei hnangv janx waac gorngv consistent naaic, bun ninh doix-diuc nyei, mv dungx tiuv camv bun ninh mbuo bieqc hnyouv ndau wuov nyei, o, maaih dongh diuc nyei mborqv njaaux, tov zuiz. I hmuangv ndau wuov nyei mborqv njaaux fu'jueiv nyei jauv naaiv za'gengh jangx jienv oc. Hnangv yie gorngv camv haic, yie oix zuqc paan pei camv nzunc nyei. Die caux maa oix zuqc maaih dongh diuc nyei mborqv njaaux fu'jueiv. Taux njaaux nyei ziangh hoc za'gengh oix zuqc njaaux, hatc nyei oix zuqc hatc. Cin-maanc mv dungx maaih dauh njaaux maaih dauh bouc. Mbuo ih jaax hnoi nyei fu'jueiv gengh waaic camv gau, weic domh mienh hnamv fu'jueiv daaih mv fih hnangv, weic domh mienh bouc fu'jueiv mv fih hnangv, weic domh mienh ndau wuov nyei mborqv njaaux fu'jueiv nyei jauv mv doix-diuc, zoux bun fu'jueiv maiv mengh baeqc, zoux bun fu'jueiv bieqc dorngc hnyouv. Liuz nor, liuz domh mienh oix zuqc bieqc hnyouv fu'jueiv taux noic. Fu'jueiv nyei noic naaic, ninh mbuo noic nangv nyei oc. I hnyangx nyei fu'jueiv naaiv, se gorngv mbuo aapv ninh mbuo mingh caux mbuo zoux leiz-baaix, domh mienh aah, mbuo zueiz wuov aengx baaux nzung buoqc zaangc Tin-Hungh, buoqc zaangc ziangx liuz aengx muangx Ging-Sou, muangx Ging-Sou ziangx liuz mbuo cingx daaih nzuonx. Fu'jueiv mv duqv. Fu'jueiv ninh maiv haih hnangv naaic. Mbuo oix hatc fu'jueiv caux jienv mbuo buoqc zaangc Ziouv ziangx liuz aengx muangx Ging-Sou naaic, ninh zueiz mv duqv. Ninh ziepc camv haic taux duqv ndau wuov 10 buon nyei dorngx benx hnangv, fai 15 buon nyei dorngx hnangv, ninh jiez gorn kouv aqv. Ninh nyei nqorngv-famv naaic jiez gorn, ninh mv oix dingc yietc nyungc lauh, ninh mv oix guenx yietc nyungc lauh. Ninh nyienz nyei a'nziaauc nyei jauv ninh yaac maiv oix mangc jienv wuov nyungc nyienz nziaauc lauh nyei, ninh yaac maiv oix. Nyienz dangh wuov nyungc ninh faeqv guangc, ninh aengx mingh nyienz wuov nyungc, ninh aengx dingh njiec aengx nyienz wuov nyungc aengx mingh tiuv jienv mingh. Fu'jueiv nqorngv-famv ninh oix tiuv jienv tiuv jienv mingh. Liuz se gorngv dongh norm hnyangx-jeiv nyei fu'jueiv nor, mbuo dorh ninh caux jienv mbuo zoux leiz-baaix nor, ninh ndongc haaix mv haih yiem dingc liuz ninh la'nyauv mbuo. Liuz mbuo yaac mv haih duqv maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac mv haih duqv orn-lorqc nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac mv maaih ndau wuov duqv orn-lorqc nyei muangx doz. Hnangv naaic cingx daaih yiem leiz-baaix dorngh mbuo oix zuqc maaih mienh ndau wuov dorh fu'jueiv bun ndau wuov nyei domh mienh haih duqv nzieqc nzingx nyei muangx caux jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem ei ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv. Hnangv naaic, njaaux jiex mingh aeqv, njaaux caux hinc zoux horpc nyei jauv caux eix leiz. I hnyangx nor mbuo haih mbuox ninh mbuo zoux horpc aqv. Mv nyungc meih nyei ga'naaiv meih longc ziangx liuz meih zuqc aengx bun meih nyei gorx fai bun meih nyei youz fai bun ganh dauh juangc jienv longc. Mv dungx mingh caangv ninh nyei, ninh yaac mv caangv meih nyei. Njaaux ninh mbuo taux ndau wuov zoux horpc nyei jauv, mv dungx zoux cunv ganh dauh nyei jauv. I hnyangx nyei fu'jueiv, ninh mbuo mangc taux 3 hnyangx nyei fu'jueiv. 3 hnyangx nyei fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx, ninh mbuo oix caux doic nziaauc camv jienv faaux aqv. Hnangv naaic, ninh mbuo oix jiu tong caux doic nziaauc camv jienv camv jienv faaux aqv. Ninh mbuo jiez gorn lorz caux zuoqc doic loh. Ninh mbuo lungh ndorm jiez sin fai jiez sin daaih nyanc liuz hnaangx nor, ninh mbuo yiem mv jienv aqv, ninh mbuo oix mingh lorz ninh mbuo nyei doic. Se gorngv mbuo caux juangc laangz nyei mienh yiem nor, ninh mbuo jiez gorn mingh, aengx suiv bieqc wuov norm slide. Ninh mbuo jiez gorn mingh ndau wuov caux ganh, lorz ganh dauh nyei doic aqv. Ndau wuov muoz-doic cien-ceqv yiem nitv fatv caux juangc laangz wuov deix nor, ninh mbuo oix mingh lorz doic aqv. Se gorngv ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo muoz-doic nor, ninh mbuo nyei muoz-doic mv gaengh jiez sin nor, ninh mbuo oix mingh nqapv nyie, nqapv nyie daaih liuz aeqv, caux jienv ninh mbuo nyienz a'nziaauc. Se gorngv maaih haaix dauh nor, ninh mbuo mingh laangz zaangc mingh lorz ganh dauh caux ninh mbuo nyienz a'nziaauc. Ninh mbuo oix hiuv taux m'jangc caux m'sieqv maiv doix nyei jauv. 3 hnyangx nyei fu'jueiv naaic ninh jiez gorn nor oc, jiez gorn hiuv duqv deix aqv. Ninh buatc ninh ganh ndau wuov nyei, se gorngv ninh benx dorn nor, ninh buatc ninh ganh ganh nyungc aqv. Ndau wuov ninh nyei doic m'sieqv dorn nor buatc biei ndaauv nyei jauv ganh nyungc aqv. Liuz ninh jiez gorn zieqv duqv deix aqv. Naaiv ndau wuov nyei m'jangc m'sieqv ninh bieqc hnyouv diqv dien aqv, mv gaengh bieqc hnyouv ndo. Ninh jiez gorn dingc hnyouv taux ganh eix duqv zuqc nyei jauv, haaix nyungc ninh oix fai haaix nyungc ninh mv oix wuov, ninh jiez gorn zieqv deix naaic aqv. Ninh jiez gorn bieqc hnyouv gorngv, O, naaiv nyungc naaiv yie oix, mv nyungc naaiv yie mv oix aqv. A'hnoi yie longc liuz, yie nyienz liuz, yie haiz mv yaauc, yie mv oix longc aqv. Ninh jiez gorn hiuv duqv taux haaix nyungc ninh oix ninh mv oix nyei jauv aqv. Ninh jiez gorn maaih hnyouv mingh zuoqc fu'jueiv doic aqv. Dongh wuov fu'jueiv doic mv daaih lorz ninh, mv baac ninh jiez gorn mingh zuoqc ganh dauh mingh lorz doic aqv. Ninh maaih zoux lengc nyei hnyouv. Mbuo buatc ninh ndau wuov nyei njapv maaih qangx naaic ninh zoux lengc nyei hnyouv, mv baac ninh qiemx zuqc domh mienh yiem hlen ziux goux ninh. Mbuo buatc ninh ndau wuov nyei mv norm 3 hnyangx fu'jueiv naaic, maaih deix mbuo mingh hlorpv ninh naaic ninh mv oix mbuo oc. Mbuo ndau wuov oix mingh qam ninh naaic, ninh mv nangc oix mbuo hlorpv, mv nangc oix mbuo qam aqv. Ninh gauh camv ninh oix nyienz a'nziaauc. Benx domh mienh nyei ziangh hoc nor, naaiv nyei dorn nyei sieqv zoux hnyouv mv oix yie mingh qam, mv oix yie mingh zom, mv oix mingh hlorpv, weic zuqc ninh oix a'nziaauc. Norm coc ninh dorngx dorngx oix nyienz caux doic caux nyienz a'nziaauc. Mbuo buatc hnangv jaax ninh maaih eix leiz lengc deix mbuo nor, mv baac zien-zien aeqv, mv zeiz, ninh mv zeiz hnangv nor. Liuz ninh ndau wuov dingc hnyouv taux ganh benx m'jangc fai m'sieqv, mv zuqc ninh jiez gorn dingc hnyouv aqv. Ninh jiez gorn ninh mingh bungx yiez, ninh buatc ninh ganh naaic ganh nyungc aqv. Liuz ndau wuov se gorngv ninh benx dorn nor, ninh buatc ninh ganh ganh nyungc caux benx sieqv. Se gorngv benx sieqv nor, ninh ndau wuov nyei ninh mingh jaiv buoz nyei dorngx naaic, ninh hiuv duqv gorngv, ov, yie jiez gorn yie ganh nyungc deix ganh dauh aqv. Mv baac se gorngv ndau wuov nyei domh nzoih zungv benx dorn nor, ninh mbuo yaac zieqv doic, fai domh nzoih zungv benx sieqv, ninh mbuo yaac zieqv norm dorngx. Ninh mbuo leih domh mienh lauh deix duqv nyei. 3 hnyangx nyei fu'jueiv naaiv leih domh mienh ndau wuov nyei 30 buon fai maaih deix norm baav ziangh hoc naaic ninh mbuo leih duqv domh mienh nyei oc. Mv baac gauh lauh naaic nor ninh mbuo ziouc hnyouv hlang nyei. Fu'jueiv gauh lunx naaiv nor ninh mbuo mv haih leih domh mienh lauh. 3 hnyangx faaux maengx nyei fu'jueiv nor ninh mbuo haih leih domh mienh lauh deix duqv nyei. Beiv hnangv mingh ndau wuov, ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix naaic mbuo bun dorh fu'jueiv nyei mienh dorh jienv ninh mbuo domh mienh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, domh mienh mingh liuc leiz domh mienh nyei gong-bou naaic ninh mbuo leih domh mienh norm baav ziangh hoc naaic leih duqv nyei nyungc. Naaic domh mienh yaac bungx hnyouv ninh mbuo. Ninh mbuo oix caux ganh dauh nziaauc nyei jauv yaac camv jienv camv jienv faaux. Hnangv nor gorngv taux ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, ninh mbuo mangc deix bun za'eix oc, mbiaauc bung wuov bun za'eix. Mbuo ndau wuov kuinx ninh mbuo taux hoqc ginv caux dingc hnyouv nyei jauv. Oix zuqc jiez gorn mbuox ninh mbuo, meih oix mv nyungc fai, meih oix wuov nyungc. Ih ndorm mbuo mingh zoux leiz-baaix, meih oix zuqv mv deix houx fai, zuqv mv deix lui fai, oix daapc mv laengh heh fai. Bun ninh mbuo jiez gorn ginv deix aqv, bun ninh mbuo jiez gorn ndau wuov hoqc dingc deix hnyouv bun ninh mbuo ganh. Mbenc camv nyungc hoqc hiuv nyei jauv. Ndorm zinh nziouv hmuangx dongh domh mienh mbenc nyei za'eix bun ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv naaic mv zeiz kungx nduqc nyungc hnangv, maaih camv nyungc nyei. Mv hitv naaiv ih ndorm mbuo hoqc mv nyungc, hitv deix dangh haaix norm ziangh hoc mbuo hoqc haaix nyungc. Domh mienh oix zuqc jiez gorn ndau wuov mbenc hoqc hiuv nyei jauv bun ninh mbuo camv nyungc deix, mv zeiz kungx dongh wuov nyungc. Ndau wuov hnoi-hnoi muonz-muonz dongh wuov nyungc dongh wuov nyungc naaic, ninh mbuo haiz ninh mbuo youx siepv nyei nyungc. Maiv dungx koi qangx bun fu'jueiv longc ga'qiex gunv domh mienh. Mv norm ziangh hoc ninh mbuo haih jiez gorn ndau wuov maaih deix ninh mbuo haih ndouh saaix domh mienh nyei hnaangx dauh, domh mienh nyei hatc maaz. Dongh ninh mbuo mv oix nyei jauv domh mienh hatc ninh mbuo nor, ninh mbuo haih hinc ga'qiex bun naaiv oc. Ndau wuov nyei maaih deix gauh camv nor yiem leiz-baaix dorngh aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc yiem leiz-baaix dorngh naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux cunv domh mienh mv baac domh mienh mv haih mborqv ninh mbuo. Mienh camv nyei dorngx naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv, yie zoux cunv nyei die nyei maa mv baac ninh mbuo mv haih mborqv yie. Yiem leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc, zoux jienv leiz-baaix ziangh hoc nor, nyei die maa gauh mv haih mborqv yie aqv. Hnangv naaic fu'jueiv mv baac maaih ziangh hoc naaic ninh guai nyei, ninh hiuv duqv gorngv haaix norm qangx ninh haih ndouh saaix domh mienh duqv, ninh domh mienh mv haih dorng zuangx hinc hatc maaz bun ninh, ninh mv baac hiuv nyei. Meih oix zuqc biux mengh meih nyei hatc maaz bun meih nyei fu'jueiv, mv gunv yiem haaix norm dorngx, meih mv haih ndau wuov gunv yie, meih mv haih zoux cunv daaih la'nyauv yie. Dongh diuc yiem mborqv njaaux nyei jauv fih hnangv nyei, maa caux die maaih dongh diuc, horpc zuqc njaaux nyei ziangh hoc gunv dorh mingh njaaux, horpc zuqc ndau wuov nyei hemx nyei ziangh hoc gunv gorngv hemx. Oix zuqc zoux ei gorngv cuotv hatc nyei waac. Domh mienh yiem biauv njaaux nyei ziangh hoc wuov, meih mbuox ninh gorngv, ih hnoi oc mingh leiz-baaix dorngh. Se gorngv meih aengx ndau wuov aengx zoux la'nyauv daaih liuz, maa fai die heuc meih dingh, meih mv dingh meih jaa nauc, meih aengx jaa zoux gauh cunv, heuc meih mv dungx ndau wuov nyei zoux Ging-Sou waaic yiem leiz-baaix dorngh nyei sou an jienv wuov, heuc meih mv dungx zoux waaic. Gorngv ih hnoi meih aengx zoux nor, yie oix zuqc dorh meih cuotv leiz-baaix dorngh mingh aqv. Yie oix zuqc ndau wuov nyei mborqv njaaux meih. Yiem biauv mbuox ziangx ninh hnangv nor mi'aqv. Ninh haiz mi'aqv. Aav dangh mingh taux leiz-baaix dorngh mingh, ninh oix meih bun haaix nyungc ninh, meih mv laengz bun ninh. Ninh oix longc meih nyei ndau wuov phone, oix longc meih nyei điện thoại daaih nyienz ndau wuov game. Liuz zoux jienv leiz-baaix ziangh hoc meih mv bun ninh, ninh ziouc mbuoqc mv duqv, ninh qiex jiez, ninh ziouc nauc aqv. Wuov nzunc ninh ndouh saaix meih nyei hatc maaz. Meih oix zuqc gorngv, yiem biauv yie mbuox liuz meih mi'aqv. Se gorngv meih aengx ei hnangv nor zoux naaic, yie oix zuqc ndau wuov nyei mborqv njaaux meih. Liuz aeqv, ninh nzunc baav ninh haih seix mangc gaax, nyei die za'gengh haih hnangv naaic zoux nyei fai? Nyei maa za'gengh hnangv nor zoux nyei fai? Oix zuqc ninh, se gorngv ninh za'gengh zoux cuotv daaih nor, meih oix zuqc ei jienv meih nyei waac wuov norm ziangh hoc dorh ninh cuotv gaengh ka'ndau mingh. Dorh ninh cuotv gaengh ka'ndau mingh ei meih ndau wuov mbenc daaih mborqv njaaux nyei jauv wuov, meih gengh bun ninh hiuv duqv gorngv, yiem biauv yie mbuox liuz meih aqv. Taux naaiv daaih meih aengx baac baac zoux hnangv naaic taux ziangh hoc, meih oix zuqc ndaam-dorng dongh yie duqv mbuox jiex meih nyei waac. Mborqv njaaux nyei ziangh hoc oix zuqc doix mbuo mbuox liuz fu'jueiv. Mbuo hatc nyei waac hatc liuz mbuox liuz ninh mbuo wuov, taux wuov norm ziangh hoc ninh mbuo ndorh saaix nor gengh oix zuqc bangc naaic hnangv nor zoux. Meih nzunh nzunc hnangv naaic zoux liuz nor, yie mbuox meih, meih nyei fu'jueiv naaic ninh muangx meih, ninh mbuoqc meih aqv. Mv baac ninh nyei jauv-louc naaic domh mienh maiv doix-diuc. Gorngv nyei waac baeqc baeqc gorngv, gorngv liuz dangh fu'jueiv zoux cuotv daaih ninh maiv ei, meih maiv ei wuov zoux. Hnangv naaic fu'jueiv hnangv nor, fu'jueiv buatc nyei die naaic ga'naaiv gorngv-baeqc, nyei maa naaic ga'naaiv gorngv-baeqc, ndo wuov duqv sung nzuih daaih gorngv hnangv ndo wuov nyei, mv buatc ndo wuov zoux cuotv haaix nyungc. Ih jaax hnoi nyei domh mienh, dongh jiex ndaangc dorh yie hlo nyei domh mienh, maaih mienh camv haic, kungx duqv waac gorngv cuotv, waac gorngv cuotv hnangv, mv baac buoz mv njiec, mv maaih hatc maaz njiec, zoux bun fu'jueiv mv, ndo wuov, hatc ninh mbuo mv njiec. Liuz, oix zuqc zorng-mbenc Giduc nyei sou-horngh caux gouv. Jiez gorn 3 hnyangx fu'jueiv naaiv ndo wuov dorh deix Ging-Sou nyei gouv oc. Ging-Sou maaih ziex diuh gouv, mv dungx gorngv ndaauv. Fu'jueiv naaic ninh mbuo oix gouv haic nyei, hnangv mbuo domh mienh oix muangx gouv nor, dorh Ging-Sou nyei gouv daaih gorngv nangh nangv nor njaaux ninh mbuo. Yietc muonz njaaux diuh, yietc hnoi njaaux diuh, ndaangc oix bueix njormh, ndo wuov njaaux diuh Ging-Sou nyei gouv bun ninh mbuo jangx liuz, daux gaux dorh ninh mbuo bueix njormh. Dinh hnoi maaih sic ninh mbuo buangh zuqc sic naaic, maaih ziex nyungc ninh mbuo jangx mv duqv, mv baac ninh mbuo haih jangx duqv wuov deix Ging-Sou nyei gouv nyei die njaaux yie fai nyei maa mbuox yie wuov, benx orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv zipv hnyouv qaqv yiem naaiv. Liuz aeqv, juangc jienv daux gaux. Fu'jueiv oix buatc domh mienh daux gaux oc. Yie haiz korv-lienh gau, maaih ziex dauh benx diex nyei mienh maiv dorh fu'jueiv daux gaux. Mbuo ganh yaac mv daux gaux bun fu'jueiv mangc. Taux ziangh hoc ndo wuov nyanc hnaangx ziangh hoc, ndo wuov nyei faaux, mv faaux dieh lorqc, maaih mingh zueiz jienv don liuz daaih, ndo wuov nyei nyanc hnaangx aqv. Liemh zungv maiv daux gaux aqv. Fu'jueiv yaac mv buatc die daux gaux, nzunc baav gauh camv buatc maa daux gaux. Maaih haaix nyungc yaac mv buatc domh mienh mingh lorz Tin-Hungh. Hnangv naaic fu'jueiv mv buatc domh mienh daux gaux nyei maengc, ninh mbuo mv haih maaih daux gaux nyei maengc bun ninh mbuo ganh. Domh mienh oix zuqc dorh ninh mbuo maaih daux gaux nyei nyungc zeiv, daux gaux, daux gaux 3 hnyangx nyei fu'jueiv naaiv qiemx zuqc buatc ndo wuov domh mienh zoux nyei gong camv jienv camv jienv faaux. Aengx gorngv taux 4 hnyangx nyei fu'jueiv liuz, mbuo dingh dangh orqc, hnangv ndo wuov nyei weic gaanv ndo wuov ziangh hoc. Mbuo aengx mangc taux 4 hnyangx nyei fu'jueiv liuz, mbuo dingh jienv bun ndo wuov dorh wuic nyei mienh dorh mbuo aengx hitv diqv dien kuonx hnamv deix taux ndo wuov fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx. Nor mbuo biu oc, biu bieqc 4 hnyangx nyei fu'jueiv oc, mienh muoz. Se gorngv yie mingh ba'laqc siepv haic bun mbuo nor, ndo wuov maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei nor, meih mbuo ndo wuov fiev fienx dau daaih duqv nyei oc. Se gorngv yie gorngv ba'laqc muonc haic nor, yie buatc ndo wuov nyei za'heix dangh mienh muoz yaac ndo wuov nyei lauz mbuo njormh. Jangx mbuo jiez gorn maaih 250, 60, ih zanc zungv njiec taux 218 hnangv nor. Hnangv naaic maaih deix nziex haiz ndo wuov haiz mv nangc longc jienv bun ninh mbuo fai haiz mv nangc kuv muangx nyei jauv liuz, ndo wuov mienh muoz zoqc jienv zoqc, zoqc jienv njiec. Hnangv naaic maaih deix mbuo hiuv nyei, ndo wuov aengx nzamc zuotc, maaih deix se benx siang nyei bun mbuo. Hnangv nor yie ndo wuov mv gorngv muonc, cou-cou nor gorngv jienv mingh. Nor mbuo biu bieqc 4 hnyangx nyei fu'jueiv oc, 4 hnyangx nyei fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx. Ninh mbuo eix duqv zuqc juangc jienv hoqc caux nyienx a'nziaauc aqv. Mv nzunc naaiv ninh mbuo hnangv ndo wuov benx gouv wuov, benx gouv ndo wuov nyei, maaih eix leiz nyei gouv. Hnangv mbuo Janx-Taiv ninh mbuo zoux ละคร wuov oc, ninh mbuo dorh gouv daaih mbuo ganh mienh za'gengh zoux cuotv daaih nyungc wuov. Gorngv jienv gouv mingh mv baac mbuo buoz-zaux zoux jienv mingh, mbuo ndo wuov maaih deix zorqv zorng-zuqv daaih zoux hnangv nyei zuangv jienv mingh wuov. Fu'jueiv ninh mbuo oix aqv, 4 hnyangx nyei fu'jueiv ninh mbuo jiez gorn oix naaiv nyungc gouv. Ninh mbuo bieqc hnyouv taux ndou saaix caux oix duqv longx. Ninh mbuo oix ndo wuov maaih ndou saaix nyei jauv aqv. Se gorngv kungx nyienx a'nziaauc, nyienx a'nziaauc hnangv, mv maaih ndou saaix deix nor, ninh mbuo haiz mv jorm. Hnangv naaic, Meiv-Guoqv nyei waac gorngv challenge. Ninh mbuo nyei oix maaih ndou saaix, ninh mbuo seix banh zeic, seix hnyouv jangx, saaix banh zeic, saaix qaqv. Dorn wuov deix jiez gorn oix saaix qaqv aqv. Dorn wuov deix ninh mbuo oix ndo wuov hinc ninh mbuo nyei qaqv, hinc ninh mbuo nyei banh zeic aqv. Hnangv nor ndo wuov nyei, se gorngv dorn-hlo benx dorn, ninh jiex mingh ninh maaih muoc nor, ninh nyei muoc fai ninh maaih youz nor, ninh nyei muoc fai ninh nyei youz naaic, ndongc haaix ndo wuov haih zuqc mun aqv. Ninh mv zeiz baac baac zoux doqc zoux cunv, baac weic ninh oix jiez gorn maaih ndouh saaix nyei jauv, m'jangc dorn naaic ninh oix nyienh a'nziaauc gauh camv. Hnangv nor nor ninh njiec qaqv zoux seix nyei, zoux, ninh maaih muoc nor ninh nyei muoc daaih zuqc nyiemv aqv, weic zuqc mun daaih diev mv duqv. Se gorngv ninh maaih youz nor ninh nyei youz yaac zuqc nyiemv aqv. Ndo wuov weic zuqc ninh oix hinc ninh nyei qaqv, hinc ninh nyei banh zeic. Ninh hinc bun domh mienh naaic, ninh zoux mv duqv, ninh mv haih hingh domh mienh. Liuz ninh zorqv ninh nyei banh zeic daaih hinc bun ninh nyei youz fai hinc bun ninh nyei muoc gauh faix ninh, gauh lunx wuov deix wuov. Ninh oix jiez gorn maaih ndouh saaix nyei jauv bun ganh dauh duqv hiuv gorngv, yie naaiv maaih qaqv nyei, yie henv nyei, yie maaih banh zeic nyei. Ninh jiez gorn hinc ninh nyei banh zeic bun ganh dauh fu'jueiv duqv buatc. Maaih deix hinc bun domh mienh duqv buatc. Ninh haih porv mengh taux ganh nyei hnyouv oix aqv. Dongh mv norm qangx 4 hnyangx naaiv ninh haih mbuox die gorngv, mv nyungc yie oix, mv nyungc yie mv oix, mv nyungc yie gauh oix, ndo wuov nyei mv nyungc yie naaiv mingh hingv yie mv longc aqv, fai ndo wuov yie longc dangh hnangv yie mv longc lauh aqv. Ninh jiez gorn porv mengh ninh nyei hnyouv oix bun domh mienh diex maac hiuv aqv. Ninh mbuo zuqc jiez gorn ndo wuov muangx. Yiem mv deix qangx nyei hnyangx-jeiv nor, fu'jueiv ninh jiez gorn wuov hinc ziex nyungc eix leiz fiem-fingx. Se gorngv mbuo mv samx mangc nor, mbuo hungh hec nyei piatv. Ninh ndo wuov hiuv duqv zuqc nyei ziangh hoc, ninh gorngv dorngc ninh hiuv duqv zuov, dongh wuov mbuo heuc ninh zuov dangh, zuov dangh nor. Gauh lunx naaic mbuo gorngv heuc ninh zuov dangh, zuov dangh naaic, ninh hiuv duqv gorngv zuov dangh naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc. Ninh oix longc ninh oix duqv norm ziangh hoc, duqv norm ziangh hoc bun yie, bun yie ih zanc, ih zanc. Mv baac yiem 4 hnyangx nor, ninh jiez gorn bieqc hnyouv taux zuov dangh. Mbuo gorngv mbuox ninh zuov dangh, zuov dangh, zuov hitv deix dangh. Fai ih ndorm naaiv mbuo mv kungx hitv deix ding yaac aanx. Fai ndo wuov ih muonz naaiv hmuangx haic aqv, mbuo mv haih oc, njang ndorm. Ninh jiez gorn bieqc hnyouv deix taux zuov nyei ziangh hoc aqv. Ninh haih hinc lengc caux ganh dauh nyei hnyouv. Ninh hinc ndo wuov maaih lengh, yaac aengx maaih ndo wuov douh ganh duqv longx nyei hnyouv camv jienv faaux aqv. 4 hnyangx fu'jueiv naaiv ninh ndo wuov maaih oix hinc deix lengc nyei hnyouv caux domh mienh camv jienv, camv jienv faaux. Mv gunv hnangv nor, mv baac ninh corc qiemx zuqc domh mienh yiem ninh ga'hlen nyei oc. Hnangv jaax mbuo buatc ninh ndo wuov nyei mv qiemx zuqc mbuo nor, mv baac ninh oix haiz die caux maa nyei qiex yiem jienv mbuo ninh ga'hlen nyei. Mv gorngv taux bun za'eix, mbuo mangc mbiaauc bung bun taux za'eix. Za'eix oix zuqc doix-diuc yiem mborqv njaaux nyei jauv. Mienh muoz-doic buatc yie gorngv ndo wuov doix-diuc, doix-diuc, doix-diuc mborqv njaaux nyei jauv naaiv ninh longc jienv haic. Liuz norm-norm hnyangx-jeiv naaic yie cingx daaih gorngv taux gorngv oix zuqc maaih doix-diuc yiem mborqv njaaux nyei jauv. Die caux maa dingc hatc fu'jueiv, njaaux fu'jueiv nyei za'eix naaic oix zuqc doix-diuc. Liuz 4 hnyangx fu'jueiv nor oix zuqc maaih ceng caux maaih orn hnyouv yiem zoux horpc nyei qangx. Se gorngv ninh mbuo zoux duqv longx zoux duqv zuqc nor, mbuo zuqc ceng deix ninh mbuo, oix zuqc orn hnyouv ninh mbuo. O, naaiv aa dorn zoux duqv longx haic aqv. O, naaiv aa sieqv zoux duqv longx haic aqv. Ziangh horngh gau, ndo wuov nyei maa heuc meih tengx maa, meih yaac gaanv jienv tengx. Maa heuc meih mv dungx zoux, meih yaac dingh, meih yaac mv zoux. Ndo wuov meih buatc maa mv kungx, meih mingh tengx meih nyei nauz, tengx meih nyei youz, tengx meih nyei nziex, tengx ganh dauh naaiv, meih gengh ziangh horngh haic aqv. Oix zuqc gorngv orn hnyouv nyei waac ninh mbuo, aengx gorngv ceng ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo zoux daaih mv zuqc, ninh mbuo zoux dorngc hnangv nor, mv dungx kungx zanc-zanc mborqv. Meih naaic zoux daaih a'mangc gau, zoux daaih naaic mv benx, kungx hemx kungx hatc, kungx hemx kungx hatc hnangv nor, fu'jueiv za'naaic kungx haiz naaic nyungc hemx nyei waac, hatc nyei waac, mborqv nyei waac. Mv baac ninh mbuo zoux gau zoux mv zuqc, zoux daaih mv nzueic, mbuo aengx orn hnyouv ninh mbuo. Mv benx nyungc, aa dorn aah, meih zoux gau ndo wuov waac gau mv nzueic, waac gau waaic mingh, ganh aengx zoux nzunc, ganh aengx waac kuaaiv, ganh aengx zoux jiex. Aengx orn hnyouv jienv ninh mbuo, orn hnyouv jienv ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo haih zoux dorngc, mv gunv zoux daaih mv nzueic, zoux daaih mv zuqc fai mv doix hnyouv, ninh mbuo butv ga'qiex, aengx mbuox ninh mbuo, mv dungx butv qiex oc. Ndo wuov nyei mbuo maaih ziangh hoc nyei, aengx dorh jienv ninh mbuo nziex die oix zuqc bun deix yietc nyeic fai maa oix zuqc bun deix yietc nyeic, njaaux jienv deix ninh mbuo liuz haih zoux duqv zuqc. Ninh mbuo qiemx zuqc domh mienh orn hnyouv ninh mbuo, caux ceng ninh mbuo, taaih ninh mbuo, dongh ninh mbuo zoux duqv longx nyei jauv wuov, mv zeiz kungx ndo wuov mborqv njaaux mborqv njaaux hnangv. Bun qangx ninh mbuo hoqc ginv caux dingc hnyouv. Yiem 4 hnyangx nyei fu'jueiv naaic, domh mienh bungx deix hnyouv bun ninh mbuo ginv dingc deix aqv. Mv dungx domh mienh ganh mbenc nzoih nzengc bun ninh mbuo. Eix leiz se beiv hnangv ndo wuov hnangv yie gorngv nor, ih hnoi zoux baac leiz-baaix liuz, mbuo dorn caux sieqv mbuo oix mingh haaix norm dorngx nziaauc fai? mbuo oix mingh nyanc haaix nyungc loz-aax hnaangx fai, nyanc haaix nyungc lomh hmuangx hnaangx fai. Liuz ih hnoi meih oix nyienz haaix nyungc, oix mangc haaix diuh gouv. Hnangv naaic naaic ninh mbuo liuz aeqv, bun qangx ninh mbuo caux jienv mbuo dingc hnyouv. Se gorngv nyungc-nyungc benx cuotv daaih naaic domh mienh dingc hnyouv, dingc hnyouv, dingc hnyouv bun fu'jueiv hnangv. Fu'jueiv mv duqv maaih buonc caux jienv die maa dingc hnyouv nor, ih hnoi nqa'haav hingv ninh mbuo hlo benx domh mienh daaih, maaih haaix nyungc naaic ninh mbuo aqc duqv dingc hnyouv bun ninh mbuo ganh. Ninh mbuo mv haih dingc hnyouv aqv, ninh mbuo samv-samv doqc-soqv nyei, ndo wuov nyei, setv mueiz daaih aqv, ninh mbuo bun ganh dauh dingc hnyouv bun ninh mbuo, ganh dauh ตัดสิน bun ninh mbuo, ganh dauh tengx ninh mbuo dingc dongh wuov ninh mbuo horpc zuqc dingc nyei dorngx. Hnangv naaic, yiem 4 hnyangx nyei fu'jueiv, domh mienh njaaux jienv fu'jueiv jiez gorn dingc hnyouv fai Meiv Guoqv nyei waac make decisions, dongh ninh mbuo oix fai mv oix nyei jauv wuov, bun ninh mbuo jiez gorn ndo wuov caux jienv domh mienh hoqc dingc hnyouv. Se gorngv ninh mbuo dingc daaih mv zuqc dorngc mingh ni, mv dungx kungx mangc jienv naaic hemx hnangv ni, a'ndorm yie mbuox meih heuc meih mv dungx hnangv naaic zoux, meih mv muangx maah! Liuz nduqc naaiv hiuv duqv aqv saah? Aengx jaa hnin-hniev nyei bun ninh aengx ndortv hnyouv. Meih haih mbuox ninh gorngv, Auv-dorn naaiv sieqv aac, die bun meih ginv, meih ginv daaih nyei jauv setv mueiz daaih naaiv buatc hnangv nor, dih nzunc nor mbuo mv zoux aqv orqc. Dih nzunc nor mbuo mv mingh norm dorngx aqv. Dih nzunc nor mbuo mingh ganh norm dorngx, mbuo mingh ganh bung, mbuo zoux ganh nyungc ni. Mbuo haih kuinx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, O, yie dingc hnyouv dorngc naaic ok nyei. Nyungc baav yie dingc dorngc hnyouv naaic longx nyei, fingv yie nyie daaih, fingv yie nzang daaih, da'nyeic nzunc yie mv hnangv nor zoux aqv. Se gorngv yie ei naaic zoux nor, ninh daaih aengx dorngc, aengx zoux bun yie aengx gauh ndortv hnyouv, aengx gauh waaic. Mv baac da'nyeic nzunc naaic yie tiuv daaih zoux ganh nyungc. Fu'jueiv faix nyei oix zuqc jiez gorn njaaux ninh mbuo haih dingc hnyouv duqv horpc caux dingc hnyouv mv horpc nyei jauv. Maiv dungx, mbuo naaic domh mienh nyei, ndo wuov nyei, mbuo naaic fu'jueiv nyei waac naaic mv dungx naaic ndo wuov nyei waac-juotc. Mv dungx naaic ndo wuov nyei waac-juotc bun ninh mbuo. Mv norm hnyangx nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo guai aqv. Nor mbuo naaic daaih nyei waac naaic bun ninh mbuo haih corngh ndo wuov hnamv camv deix. Leiz se meih hnamv daaih oix nzaaux sin nyei, meih hnamv daaih ndo wuov ndaangc mbuo bueix njormh oix nzaaux dangh sin fai? Mv dungx gorngv mbuox ninh mbuo nyei, meih oix nzaaux sin nyei. Meih oix nzaaux sin nyei naaic benx waac nangv hnangv. Ninh daaih fu'jueiv ninh mv oix lorqc. Ninh ndo wuov nyei, ninh nyienz gauh kouv ninh oix bueix ninh za'naaic bueix nyei aqv. Ninh mv oix nzaaux sin lorqc. Meih naaic fu'jueiv gorngv, Auv-dorn aac, njang hnoi nyienz hmuangx aqv. Meih nyei sin nyouh lui-houx hlopv. Ndo wuov nyei, mbuo mingh nzaaux dangh sin, liuz bun meih nyei sin nzengc. Mbuo hnangv nor gorngv waac naaic gauh longx. Mbuo naaic waac-juotc naaic, meih oix nzaaux sin nyei. Ninh za'naaic fu'jueiv ninh daaih dau mbuo gorngv maiv oix, baac nyei aqv. Baac naaic nyei waac naaic daaih bun ninh mbuo hnamv gauh jangv deix, hnamv gauh ndaauv deix weic ninh mbuo ganh. Naaic nyei waac naaic daaih naaic bun ninh mbuo hnamv taux deix ninh mbuo ganh haih duqv dingc hnyouv weic ninh mbuo ganh. Mv zeiz gorngv naaic daaih hinc domh mienh nyei hangh dauh, hinc domh mienh nyei hatc maaz bun ninh mbuo. Mv zeiz nzunc nzunc hnangv nor naaic wuov nyungc. Jiex mingh porv mengh leiz fai hatc nyei waac caux dingc zuiz nyei jauv aqv. Se gorngv meih ndo wuov nyei maaih dingc zuiz nyei jauv meih oix mborqv njaaux ninh mbuo fai meih maaih hatc naaiv ndo wuov haih zoux duqv, naaiv norm dorngx zoux mv duqv, mv nyungc haih zoux duqv, mv nyungc zoux mv duqv wuov, meih zuqc porv mengh. Mv zeiz kungx benx leiz, benx leiz, benx leiz hnangv. Maaih mienh naaic kungx ndo wuov nyei benx leiz, benx leiz bun fu'jueiv mv baac mv porv mengh weic haaix diuc. Meih benx leiz bun fu'jueiv zoux ei naaic horpc nyei, longx nyei. Se gorngv zoux daaih mv zuqc meih mborqv njaaux ninh mbuo dingc ninh mbuo zuiz naaic longx nyei, horpc nyei, mv baac oix zuqc porv mengh taux weic haaix diuc, weic haaix diuc zoux duqv, weic haaix diuc zoux mv duqv. Liuz aeqv, setv mueiz daaih mv dungx houv waac fu'jueiv oc. Maaih domh mienh fu'jueiv faix nyei mv baac maaih dorngx mv horpc hnyouv nor mbuo houv waac, gorngv waac hniev gau bun ninh mbuo weic mbuo nyei ga'qiex. Mbuo gunv ga'qiex mv duqv daaih mbuo gorngv waac hniev nyei bun fu'jueiv, bun mbuo ganh nyei hnyouv sung, mv baac zien-zien aqv hoic fu'jueiv kouv gau. Nor, ndo wuov nyei gorngv nangh nangv nor, 4 hnyangx nyei fu'jueiv mbuo gorngv njiec mbuo naaiv liuz nor, tov juix ziangh hoc nzuonx da'nqaang bun ninh mbuo i dauh fin-saeng dorh mbuo oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh nyei fin-saeng oc, duqv dorh mbuo duqv njaaux, njaaux mbuo duqv mangc taux fu'jueiv nyei yietc hnyangx yietc hnyangx, yietc doqc yietc doqc nyei hnyangx-jeiv ninh mbuo yaac maaih fiem-fingx dongh maiv fih hnangv jaax oc. Gorqv-kaeqv yiem 3 hnyangx 3 hnyangx deix ziangh hoc gorqv-kaeqv jangx duqv deix nyei fai yiem gorqv-kaeqv benx fu'jueiv ziangh hoc hnangv haaix nor? Meih naaic duqv go haic, mv baac jangx duqv nyei. Yie corc jangx zuqc ndo wuov zinh ndaangc yie 10 hnyangx hiuv duqv yie hnamv daaih 3 4 hnyangx nyei dorngx, yie jangx zuqc nzunc nor ndo wuov, nyei maa nyiex jienv yie mingh ndiev lingh oc, mingh ndiev lingh ndiev ndeic fai nzuonx biauv naaic, taux ndorm jauv borngz nziaaux hlo gorx borngz mbiungc nor, nyei maa zien-zien nyei maa nyiex jienv ga'naaiv nyei, ninh zorqv nyei ga'naaiv ndo wuov bun nyei die nyiex mingh. Ninh nor nyei maa ganh nyiex jienv yie zorqv suangx daaih homx jienv yie zietc gorx, mv bun nziaaux buonc, mv bun mbiungc duih, bun yie ndorn nyei oc. Yie jangx taux ih zanc norm fangx aqv. Gorqv-kaeqv jangx duqv norm fangx oc. Liuz nyei buonc nor, yie jangx duqv yietc nyungc. Deix ziangh hoc naaiv yiem ndau laangh horngc tiux njaaux, mv baac yietc nyungc dongh jangx duqv longx haic orqc. Nqaapv mbu'ziex kuaaiv fangx daaih yaac mv zuqv hoz. Weic hiuv duqv gorngv aa maa daaih mv maaih nyanc mbaatv maaic hoc bun zuqv fai deix ziangh hoc orqc, mv maaih nyanc maiv hoz zuqv fai, fai daaih maiv kangv zuqv hoz nyei aqv. Haaix zanc nqaapv mbu'ziex kuaaiv fangx daaih mv kangv zuqv hoz, jangx duqv longx haic. Meih jangx duqv fangx fai meih ganh jangx duqv meih ganh laeh laaix? Wuov buatc fangx, buatc fangx, buatc fangx, buatc fangx. Liuz yietc nyungc oix naaic diqv dien nyungc sin fin-saeng, fin-saeng haaix doqc hnyangx-jeiv dongh mbuo dongh cuotv daaih nyei sic naaic mbuo maiv jangx mv duqv mbu'ziex hnyangx-jeiv, mbu'ziex nor, haaix deix ziangh hoc nyei hnyangx-jeiv dongh cuotv daaih nyei sic nor mbuo jangx mv duqv wuov nyungc, mbu'ziex hnyangx njiec mingh. Ndo wuov nyei, yiem deix ninh benx cuotv daaih nyei sic naaic ndongc haaix longc jienv bun mbuo. Se gorngv benx cuotv daaih nyei sic naaic ninh benx ndo wuov hniev gau bun mbuo, zoux bun mbuo ndortv hnyouv, zoux bun mbuo nyiemv, zoux bun mbuo gengh mun hnyouv haic nor. Ndo wuov nyei, maaih i nyungc sic gen benx cuotv yiem mbuo nyei maengc zoux bun mbuo yietc liuz jangx jienv maiv la'kuqv. Se dongh wuov longx jiex, bun mbuo a'hneiv jiex, buangv hnyouv jiex, orn-lorqc jiex nyei qangx yietc nyungc. Jiex mingh da'nyeic nyungc nor, zoux bun mbuo ndortv hnyouv jiex, mun hnyouv jiex, mba'nziu yuqc gengh haiz hnangv jaax mba'nziu haih mbaaix nyei nor wuov. Maaih i nyungc jauv-louc benx cuotv naaic zoux ninh buov bieqc mbuo nyei nqorngv-famv nyei jaan mingh aqv. Da'faanh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc nor, maaih qangx naaic mbuo daaih da'nqaang mingh jangx taux deix dorngx norm dorngx aqv. Liuz gauh camv nor, ndo wuov nyei yiem gauh lunx naaiv 3 hnyangx nyei dorngx nor, mbuo jangx mv duqv. Mv baac yiem 3 hnyangx nyei dorngx mbuo orn-lorqc nyei jauv naaic maaih deix mbuo jangx duqv nyei. Dauh baav ninh yietv gox daaih naaic, mbuo yietv gox daaih naaic mbuo nyei nqorngv-famv naaic ninh nyei ndo wuov loz-gaeng ninh daic jienv mingh, liuz ninh siang-gaeng aengx benx jienv, benx jienv, benx jienv daaih. Se gorngv mbuo haih goux duqv mbuo nyei nqorngv-famv longx nyei, mbuo mv mborqv zuqc ninh waaic, mbuo nyanc hopv nyei jauv naaic yungz jienv mbuo nyei nqorngv-famv nyei gaeng, loz nyei ndo wuov daic mingh, siang nyei aengx cuotv daaih, cuotv daaih nor, ninh, mbuo goux longx mbuo nyei nqorngv-famv nor, ninh jangx duqv mbuo nzuonx nqaang lauh gau, dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic jangx duqv lauh gau. Mv baac se gorngv mbuo nyanc nyei ga'naaiv mbuo mv haih goux mbuo nyei buonv-sin fai ndo wuov mbuo maaih baengh nzauh camv gauh camv, nyanc ndie camv, nyanc ndie baqv ndie caux benx baengh nzauh nyei mienh camv nor, mbuo nyei nqorngv-famv naaic ninh gox siepv, nqorngv-famv nyei gaeng naaic ninh gox deix ninh daic siepv liuz wuov, lunx wuov deix naaic ninh aqc duqv cuotv. Hnangv nor nor mbuo hnyouv jangx naaic ninh gauh zoqc. Se yiem deix wuov dauh mienh ninh hnangv haaix nor ziux goux ninh nyei ziangh maengc liuz benx cuotv nyei jauv naaic ndongc haaix hniev, ndongc haaix longx fai ndongc haaix heng, ndongc haaix orn-lorqc bun ninh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov, weic zuqc yie naaic se maaih yietc kang sic yiem nyei maengc naaic benx cuotv daaih hniev haic mv baac yie jangx duqv hnangv naaic bun cing gorngv yie daaih ba'laqc faix cun mingh mv baac weic zuqc yie gorngv nyungc zeiv, yie nyei gorx mbuo dorh jienv yie mingh, ninh mbuo zuqc dorh yie die maa mingh ndeic liuz orqc, hnangv nor ninh mbuo mingh doqc sou, mingh horqc dorngh doqc sou mv baac dorh jienv mingh oix jiex huaav laangz, jiex huaav horqc dorngh mingh doqc liuz sou mv baac yie ganh aeqv biaux nzuonx liuz aeqv duih mbiungc cuotv loc daaih. Hnangv nor yie nzuonx maengx aeqv, yie jiex ndoqv cuotv loc daaih zinh daaih guaatv jienv yie mingh, guaatv jienv yie mingh liuz yie mv hiuv duqv liuz nqa'haav maaih mienh orqc, maaih yietc dauh dorc orqc, ninh buatc yie, ninh buatc, ninh mingh haaix ndau mv bei ninh buatc yie wuom torngx jienv mingh orqc. Hnangv naaic nor, cingx daaih mingh zorqv yie cuotv daaih. Hnangv nor nor, mv diuh jauv naaic benx yietc diuh jauv dongh laengz zingh Tin-Hungh orqc, dongh njoux yie nyei maengc cuotv daaih. Mv baac yie jangx mv duqv gorngv, ei, ziangh haaix cuotv, hnangv haaix nor cuotv, yie mv hiuv yietc deix wuov nyungc hnangv naaic nor. Kungx haiz domh mienh gorngv, o, maaih naaiv kang sic cuotv nyungc hnangv naaic nor orqc. Laanh maaih gorngv naaic yie gorngv jangx duqv mbu'ziex lauh nor, yie jangx duqv nyungc nor, zinh ndaangc yie yiem Pa'leiv Laangz, mbuo yiem Pa'leiv Laangz naaic, maaih norm laangz nor mbuo heuc Janx Yangh Yinh Laangz. Ninh mbuo zoux norm yangh yinh benx janx-baeng lorqc, yangh yinh ninh mbuo daaih nor, ninh mbuo yiem norm laangz. Naaiv ninh mbuo zanc-zanc zorqv ndau wuov nangx daaih qaaix aqv. Ninh mbuo taaix ninh mbuo fangx nangh. Naaiv yie mbuo ndor Pa'leiv Laangz nyei mienh nor daaih yangh jauv yaac go deix nyei nor, janx-baeng ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo domh cie, janx-baeng nyei cie naaic daaih zipv mienh mingh mangc ndau wuov nangx haaix, mangc liuz nangx aengx nzuonx. Ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor tengx ndau wuov bun mbuo mbong zaangc mienh duqv mangc nangx la'haaix. Naaiv yie jangx duqv yie yiem ndor laangz horngc nyei, se jangx mangc gorngv meih mv zuqc lui-houx ndau wuov. Yie dongh baan aqv. Naaiv nyei maa, ndau wuov ninh mbuo cie daaih taux zipv mienh mingh mangc nangx nor, nyei maa za'naaic dorh jienv ninh nyei junh aqv, dongh nyei junh daaih bun yie pongx jienv nor, za'naaic faaux cie mingh mangc, yie jangx duqv norm dorngx aqv. Jangx yiem hnyouv weic zuqc wuov benx lengc jeiv haic nyei, duqv buatc janx-falang mbu'zorng ndaauv. Ninh mbuo dorh mbuo mingh mangc nangx, o, yie hnamv daaih Pa'leiv mienh ziex dauh dongh wuov hnangv dongh yie mv baan nor jangx duqv deix jauv lorqc, jangx duqv deix jauv. Gengh jangx duqv. O, hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, maaih deix baav mienh muoz gorngv orqc, yaac duqv fiev daaih orqc, dauh wuov loz orqc, loz ziouv gorx fiev gorngv, zeiz nyei orqc, wuov lai aac, zeiz nyei orqc, benx fu'jueiv ziangh hoc naaic daaih yiem ndau laangz horngc tiux hlo yaac mv duqv ndie mingh ndie daaih. Mv baac fu'jueiv nor, kuh mangc nyei lorqc. Hnangv naaic nor, mienh mbuo hnangv haaix nor wuov, duqv buatc liuz duqv hoqc hiuv liuz mangc gaax mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo yaac maaih deix haaix nyungc fiem-fingx dongh orqc fin-saeng duqv njaaux cuotv, njaaux taux nyei orqc. Ih zanc duqv jiez gorn njaaux 1 hnyangx taux 4 hnyangx oc. Mienh muoz gorngv, o, ziouc se jangx gaengh duqv orqc, weic zuqc wuov, ninh mbuo ziouc se faix haic hnangv nor daaih mangc gaax njaaux jienv mingh liuz aqv, taux 8 hnyangx, taux 10 hnyangx, taux 18 hnyangx mangc gaax hnamv daaih ziex dauh daaih jangx duqv orqc ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx gorngv maaih deix haaix nyungc sic cuotv fai ninh mbuo haaix nor haih hoqc hiuv liuz dorh jienv naaiv deix jauv mingh orqc, mingh wuov njaaux ninh fu'jueiv fai njaaux ninh fun, njaaux ninh faqv orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor gorngv kaeqv wuov, hnangv nor gorngv kaeqv gorngv oix maaih nzung muangx, mbuo bun fin-saeng hitv dangh kuonx liuz nor mbuo bungx diuh nzung orqc. Diuh nzung nyei eix leiz nor gorngv taux ndau wuov, ninh gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo lorqc, Tin-Hungh hnamv mbuo. Ninh nor, mv deix mienh lunx mienh, janx-zei mienh nor, yie tov ninh mbuo nyeic gorngv yie mbuo zorqv mbuo nzung bungx se naaiv oc. Ninh gorngv, o, fin-saeng a'hneiv haic, gunv binh bungx nor orqc. Nor se yie zorqv diuh ninh mbuo nyei nzung daaih bungx bun meih mbuo muangx nyei naaiv oc. Ninh mbuo nyei dorngx yaac nzueic, yaac buatc ninh mbuo za'gengh baaux nzung kuh muangx haic. Yaac laengz zingh ninh mbuo, ninh mbuo bun nzung, ninh mbuo zoux nzung bun mbuo muangx nyungc oc. Hnangv nor se bungx diuh nzung bun mbuo muangx daaih. Dangh aengx nzuonx daaih. Tin-Hungh hnamv mbuo bun ninh nyei Dorn, paaiv ninh nduqc Dorn, Yesu, daaih teix mbuo zuiz. Yesu zuqc dingc daaih yiem mbu'zieqv nzangv jaax, weic mbuo zuiz-mienh ziouc kouv ndaamv mbuo nyei zuiz. Yiem ziec nzangv jaax Ziouv nziex liuz zuqc, weic mouz laanh mienh nyei zuiz Ziouv cingx siou kouv. Ziouv maaih korv-hlo, maaih faam hnoi, Ziouv aengx nangh daaih nzuonx yiem jienv mbuo tin-dorngh. Goiv jauv bun mbuo haih mingh taux mbuo tin-dorngh. Sienx ninh nyei mienh duqv mingh caux Ziouv yiem mbuo. Laaih ninh mbuo nzung dorng mi'aqv loh, za'gengh laengz zingh mienh lunx mienh ninh mbuo baaux nzung kuv muangx haic, ninh mbuo zoux lorh nzox ih zanc yaac kuv muangx. Meih mangc ninh mbuo nqaapv nyei fangx naaic, mv zeiz gorngv ndo wuov hnangv gorngv ih zanc zorqv phone daaih norm za'gengh nqaapv aqv, ninh mbuo za'gengh maaih drone dorh faaux guaax lungh mingh nqaapv njiec. Ninh buatc mbuo mangc ninh mbuo fangx, mangc ninh mbuo zoux nyungc zeiv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor zoux daaih. Naaiv za'gengh laengz zingh, ninh mbuo za'gengh maaih zingh nyeic camv. Hnamv daaih maaih norm hnoi nor ninh heuc jienv ninh mbuo daaih taux buangh mbuo yiem naaiv lorqc. Hnangv nor nor maaih qangx yie mbuo orqc, gengh longx haic, laengz zingh orqc, laengz zingh naaiv deix naaiv guanh mienh lunx oc, dongh ninh mbuo duqv baaux nzung liuz mbuo duqv dorh ninh mbuo nzung cuotv daaih bun mbuo mienh muoz duqv muangx deix. Ninh mbuo ziux daaih nyei fangx ninh wuov deix mbong yaac gengh nzueic gorx. Gorngv Tin-Hungh mv gaengh zipv mbuo mingh nor, dingc hnoi mbuo zuqc mingh taux norm mbong orqc, mingh mangc dangh orqc, mingh buangh. Liuz hnangv gorngv-kaeqv gorngv nor, hitv deix mbuo oix lorz qangx orqc, cingv ninh mbuo daaih naaiv buangh zoux deix zingh ginx buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv, hnamv daaih mbuo haih hiuv duqv deix ninh mbuo, duqv buangh deix ninh mbuo oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, hnangv nor gengh jiex dauh fiev daaih gorngv kuv muangx haic, wuov nzung kuv muangx haic liuz, maaih ziex dauh yietc duqv jiu tong daaih gorngv taux fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv nyei jauv orqc. Hnamv daaih mbuo aengx ziangh hoc aengx zunc jienv huotv mingh aqv orqc. Hnangv nor wuov a'jang mbuo yaac duqv gorngv deix fu'jueiv nyei fiem-fingx orqc, yietc hnyangx yietc hnyangx nyei fai orqc. Hnangv naaiv nor norm mbuo aengx borqv jienv mingh aqv orqc. Ziangh hoc zunc jienv daaih nor fin-saeng hnangv nor aengx jiu naaiv norm ziangh hoc aengx bun fin-saeng aengx borqv jienv mingh aqv oc. Longx hnyouv hnangv nor mbuo aengx mangc yietc baan nyei fu'jueiv. Hnamv daaih mbuo mangc yietc baan nyei hnyangx dauh nyei fu'jueiv liuz nor, mbuo mangc deix taux za'eix yiem mborqv njaaux nyei jauv liuz, hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc gaux duqv mbuo longx mbuo naaic. Mbuo bieqc da'hmz kang nyei fu'jueiv oc, da'hmz hnyangx nyei fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx. 5 hnyangx, 5 hnyangx nyei fu'jueiv nor ninh mbuo jiez gorn mingh bieqc horqc dorngh doqc sou aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung hnamv daaih yiem ganh norm guoqv yaac fih hnangv nyei. Maaih deix ndo wuov 4 hnyangx zungv jiez gorn mingh aqv. Dongh wuov ninh mbuo lengc jeiv nyei cingv wuov deix fai nor 4 hnyangx nyei fu'jueiv zungv jiez gorn bieqc horqc dorngh. Mv baac pou-tong gauh camv nor 5 hnyangx. 5 hnyangx nyei fu'jueiv ninh mbuo haih ndo wuov oix zuotc doic nyei eix leiz gauh camv. Liuz ninh mbuo oix nyienz gauh camv. Ninh mbuo nyei qaqv dorngh dorngh hlo loh, mv norm ziangh hoc ninh mbuo nyei qaqv henv jienv faaux aqv, henv jienv faaux aqv. Ninh mbuo gengh buangv nzengc oix nyienz a'nziaauc nyei jauv, oix jiu tong caux ganh dauh, maiv oix yiem dingc, jiez gorn camv jienv camv jienv faaux. Liuz wuov ninh mbuo yaac jiez gorn maaih gamh nziex nyei hnyouv. Maaih ndo wuov nyei nyungc baav dongh ninh mbuo mv oix wuov nor, ninh mbuo jiez gorn hinc gamh nziex nyei jauv. Maaih dauh baav fu'jueiv ninh mbuo mv oix hmuangx nyei dorngx, norm dorngx gorqv hmuangx ninh mbuo mv oix nor, ninh mbuo jiez gorn hinc naaiv. Fai ninh mbuo ndo wuov faaux mv duqv hlang, faaux dorngx hlang deix zoux bun ninh mbuo gamh nziex fai ninh mbuo orv sui nor, ninh mbuo jiez gorn ndo wuov hinc cuotv dongh ninh mbuo gamh nziex nyei jauv. Maiv maaih doic yiem lengh nyei dorngx, ninh mbuo yaac jiez gorn ndo wuov nyei hinc aqv. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc hiuv duqv gorngv mienh muoz doic haiz domh mienh diex maac fai ong-gux gorngv taux ong-yangh yiem coux-ndiev. Hiuv duqv gorngv ndo wuov meih mbuo haiz jiex ong-yangh yiem coux-ndiev nyei fai? Lungh muonz zanc domh mienh heuc mbuo bueix njormh, mbuo mv kangv njormh oix ndo wuov nyei, ndongc zoux m'zing nzang nyei nyienz naaiv nyienz wuov gorngv waac caux domh mienh gorngv waac caux mbuo muoz-doic gorngv waac la'haiz domh mienh gorngv haeqv nor, kangv njormh oc, ong-yangh yiem coux-ndiev oc. Mv njormh nor dangh nor ndo wuov nyei ong-yangh cuotv oc. Oix, gamh nziex gau, ong-yangh yiem coux-ndiev. Dangh mbuo ndo wuov jiez sin yaac mv bungx laangc jiez sin aqv. za'naaic weic gamh nziex nyei jauv haeqv jienv mbuo, ndoh jienv mbuo nyei hnyouv liuz, zatv mbuo ganh daaih buonc njormh, hnamv daaih maaih mienh haiz jiex nyei. Ninh jiez gorn fu'jueiv ninh maaih yietv hnyouv nyei jauv fai ninh maaih mv oix nyei jauv. Liuz mv norm hnyangx-daauh fu'jueiv naaic ninh ndortv hnyouv siepv oc, mienh muoz-doic. Ninh ndortv hnyouv siepv, ninh yaac jorm hnyouv siepv. Haaix nyungc horpc ninh nyei hnyouv nor, ninh jorm hnyouv siepv gau. Liemh zeih gorngv liemh zeih longx, liemh zeih oix qaqv, liemh zeih daaih. Mv baac se gorngv ndo wuov mv nangc doix hnyouv nyei jauv, mv nangc zuqc hnyouv nor, ninh ndortv hnyouv siepv. Ninh gengh ndortv hnyouv siepv haic. Ndortv hnyouv siepv yiem maiv duqv zipv hnamv oc. Mienh muoz-doic jangx jienv oc, 5 hnyangx nyei fu'jueiv naaiv, se gorngv ninh mbuo mv duqv zipv maa caux die nyei hnamv, mv duqv zipv maa caux die nyei taaih, fai mv duqv ndo wuov zipv ndo wuov nyei baengh fim fai baengh leiz nyei jauv naaic ninh mbuo hiuv oc. Se gorngv mbuo hnamv haaix dauh gauh camv, mbuo bun ga'naaiv ndo wuov ninh nyei muoz-doic haaix dauh gauh longx, ninh gauh mv duqv longx nor ninh yaac ndo wuov hiuv aqv. Fai ninh duqv gauh longx ganh dauh ndo wuov duqv mv ndongc ninh longx ninh yaac zieqv duqv ninh yaac hiuv aqv. Hnangv naaic ninh jiez gorn bieqc hnyouv taux baengh fim nyei jauv aqv. Maa caux die naaiv baengh fim bun yie nyei fai? Zoux daaih horpc nyei fai? Naaiv ninh jiez gorn ndo wuov fingx yiem deix dorngx aqv. Ninh yaac zieqv duqv ganh nyei oix caux maiv oix nyei jauv. Haaix nyungc ninh oix fai mv oix, ninh jiez gorn hiuv duqv nqaengc jienv nqaengc jienv camv jienv camv jienv faaux aqv. Dongh ninh oix nyei buonc nor ninh gauh guaax hnyouv. Dongh haaix nyungc ninh mv oix nor ninh gauh ndo wuov maiv guaax hnyouv liuz aqv, ninh yaac gauh oix simv. Mbuo yie gorngv taux mingh bung ndau nor, mbuo buatc ninh nyei hmien mueic liemh zeih cuotv aqv. Ninh hmien hmuangx fai ninh maiv oix aqv. Baac haaix nyungc wuov mbuo gorngv taux mbuox ninh njang hnoi hnangv hnoi mbuo oix mingh naaiv mingh wuov oc, buatc ninh m'zing nzang nzengc, buatc ninh njiec cuotv daaih nor, nzunc baav ninh zungv gorngv waac mv baac ninh hinc cuotv ninh nyei ndo wuov fangx zeiv. Dongh ninh mv oix nyei jauv mbuo gorngv cuotv daaih ninh haiz nor ninh liemh zeih hmien hmuangx. Wuov nzunc naaiv mbuo yaac jiez gorn hiuv duqv gorngv, o, naaiv ninh benx oix fai mv oix nyei dorngx. Cou-cou nor gorngv taux deix 5 hnyangx nyei fu'jueiv aqv, ndo wuov nyei, ninh nyei buonv-sin daaih hnangv nor jiez gorn mbenc, mbenc ninh jienv mingh aqv. Taux norm hnyangx dauh nor, ninh ndo wuov horpc zuqc hiuv duqv taux m'jangc dorn, m'sieqv dorn, weic zuqc ninh ging hnyouv naaic mi'aqv. M'jangc dorn nyei lui-houx, m'sieqv dorn nyei lui-houx ninh yaac hiuv aqv. Liuz mingh jaiv buoz nyei dorngx, m'jangc dorn mingh mv bung, m'sieqv dorn ninh mingh wuov bung fai. Se gorngv ndo wuov yiem ndo wuov ga'nyiec maengx, yiem biauv nor mbuo daaih yietc zungv juangc norm sa'bung mingh. Mv baac mbuo dorh fu'jueiv cuotv ga'nyiec mingh nziaauc hnangv Janx nyei dorngx, ninh mbuo nyei domh hei fai, ninh mbuo ndie-sai dorngh fai, ninh mbuo maaih sa'bung bun m'jangc ganh bieqc, m'sieqv ganh bieqc wuov. Mv norm nyei hnyangx-jeiv ninh mbuo jiez gorn zieqv duqv naaic. Se gorngv mbuo daaih yiem mv maaih dorngx lengc nor se nziex fu'jueiv maiv dorngx zieqv. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, ndo wuov maaih ndo wuov jaiv buoz dorngx lengc jeiv nyei bun m'jangc, lengc jeiv nyei bun ndo wuov m'sieqv. Fu'jueiv ninh mbuo jiez gorn zieqv naaiv, longc jienv bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo bieqc horqc dorngh. Ninh mbuo yietv bieqc horqc dorngh mingh naaic, taux ziangh hoc mingh jaiv buoz naaic, dorn maiv haih mingh sieqv nyei, sieqv maiv haih mingh m'jangc dorn nyei dorngx. Ninh mbuo jiez gorn zieqv duqv naaic deix jauv aqv. Liuz maaih deix ninh mbuo yaac naaic domh mienh diex maac, ndo wuov taux zoux haaix nyungc yie nyei buonv-sin yaac ganh nyungc, ndo wuov nyei yie nyei muoc nyei fai yie nyei gorx nyei. Gauh camv sieqv nor ninh mv nangc naaic mv deix waac nziouv, dorn nor ninh gauh bungx laangc naaic. Maaih deix dorn haih naaic gaax, ndo wuov nyei, ninh nyei die zoux haaix nyungc ninh bungx yie youc ganh nyungc, ninh nyei muoc fai ninh nyei dorc bungx yie youc ganh nyungc. Maaih deix ninh jiez gorn hnangv nor naaic domh mienh. Se gorngv fu'jueiv jiez gorn naaic nziouv longx haic weic zuqc ninh nqorngv-famv jiez gorn ndo wuov fingx nziouv. Liuz aeqv, mbuo dau nyei ziangh hoc naaic oix zuqc haih maaih yietv maaih nyeic nyei dau oc. Fu'jueiv naaic taux buonv-sin nyei jauv naaic mbuo oix zuqc dau nyei, oix zuqc porv mengh nyei. Naaic taux ninh mbuo hnyouv oix nyei jauv naaic, mbuo oix zuqc longc noic nyei porv mengh, longc noic nyei dau mbuox ninh mbuo. Bun za'eix yiem mbiaauc bung tengx nyei za'eix mbuo, domh mienh oix zuqc jiez gorn maaih jiu tong caux fu'jueiv longx nyei oc, yiem naaiv 5 hnyangx faaux gu'nguaaic maengx. Muangx ninh mbuo taan hnyouv fai maiv buangv hnyouv nyei dorngx. Haaix norm dorngx ninh mbuo mv buangv hnyouv fai ninh mbuo zipv mv duqv naaic, domh mienh mv dungx kungx zatv ninh mbuo. Ih jaax hnoi mbuo mv bieqc hnyouv fu'jueiv nyei eix leiz naaic, ninh mbuo mv buangv hnyouv nyei dorngx, ninh mbuo nyunc mv duqv nyei dorngx naaic, mbuo mv bun qangx ninh mbuo koi hnyouv, mbuo mv bun qangx ninh mbuo porv mengh weic haaix diuc. Mbuo kungx zatv jienv ninh mbuo, zatv jienv ninh mbuo, heuc ninh mbuo maiv dungx klo, maiv dungx klo, sekv-sekv nyei. Zeiz nyei horpc zuqc maaih qangx naaic ninh mbuo oix zuqc sekv nyei, ninh mbuo mv klo. Mv baac maaih qangx naaic mbuo oix zuqc koi bun qangx ninh mbuo porv hnyouv weic haaix diuc ninh mbuo mv oix, weic haaix diuc ninh mbuo mv oix zueiz naaiv, weic haaix diuc ninh mbuo mv oix zoux nyungc, weic haaix diuc ninh mbuo mv oix mingh norm dorngx naaic, oix zuqc bun deix qangx ninh mbuo koi deix hnyouv bun mbuo. Liuz ninh mbuo gamh nziex nyei dorngx mbuo zuqc orn hnyouv ninh mbuo, ndortv hnyouv nyei dorngx mbuo zuqc orn hnyouv ninh mbuo. Ninh mbuo qiemx zuqc hnyouv qaqv. Mv norm qangx naaiv fu'jueiv bieqc horqc dorngh, horqc fin-saeng, njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng naaic, ninh mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv mv norm qangx naaiv fu'jueiv qiemx zuqc mbuo gorngv nyei waac hungh hec bun ninh mbuo bieqc hnyouv, ninh mbuo oix fangx. Liuz aeqv, ninh mbuo oix mbuo kuinx ninh mbuo gauh camv, orn hnyouv ninh mbuo gauh camv. Se gorngv domh mienh meih qaqv orn hnyouv, orn hnyouv ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac mv oix. Yie mv qiemx zuqc deix hnyouv qaqv, yie qiemx zuqc meih njaaux yie dongh yie qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc haiz wuov siepv-siepv nyei ba'laqc orn hnyouv camv, domh mienh yaac mv oix. Naaiv fu'jueiv norm ziangh hoc naaic ninh mbuo qiemx zuqc, ninh mbuo oix domh mienh nyei hnyouv qaqv bun ninh mbuo. Liuz aeqv, doqc sou bun ninh mbuo muangx oc. 5 hnyangx nyei fu'jueiv ninh mbuo oix gouv camv jienv faaux, camv jienv faaux aqv. Yiem biauv naaic ndo wuov nyei domh mienh oix zuqc mbenc sou-horngh bun fu'jueiv doqc. Meih mbuo mingh wuov naaiv oc, buatc Janx nyei sou-lamz, ninh mbuo maaic sou nyei dorngx, ninh mbuo maaic loz-sou wuov. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh mbuo maaih ndo wuov maaic sou nyei dorngx naaic maaic zanc nyei, weic zuqc maaih mienh doqc liuz ninh mbuo mv doqc aqv. Fu'jueiv hlo naaic ninh mbuo dorh mingh fongc horc bun ganh norm dorngx liuz ninh mbuo dorh daaih maaic zanc nyei. Yiem biauv naaic fu'jueiv oix zuqc buatc sou. Se gorngv meih mbuo oix meih mbuo nyei fu'jueiv guai hnamv sou-nzaangc nyei jauv naaic, faix nyei ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc buatc sou. Yiem ninh mbuo hlo nyei maengc naaic ninh mbuo oix zuqc buatc sou, buatc sou, buatc sou, buatc sou, buatc batv, buatc sou, buatc batv, camv jienv, camv jienv faaux. Liuz ninh mbuo mv gaengh haih doqc, domh mienh oix zuqc doqc bun ninh mbuo muangx. Dorh ninh mbuo mingh ndo wuov nyei nziaauc, maaih lamh longc nyei dorngx, dongh wuov haaix nyungc mangc liuz benx gouv ninh mbuo haih zuotc, haih njaaux nyei dorngx wuov, mbuo dorh ninh mbuo mingh mangc. Hnangv mbuo yiem jiex, beiv hnangv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv oc, mienh muoz-doic, mbuo mv maaih qangx dorh fu'jueiv njiec mungv yaac mv benx nyungc. Mbuo dorh ninh mbuo mingh ndeic naaic, haih mbuox ninh mbuo gorngv mv nyungc ndiangx heuc haaix nyungc, mv nyungc biangh heuc haaix nyungc, mv nyungc lai heuc haaix nyungc, mv nyungc dopc heuc haaix nyungc. Ndo wuov jiez gorn njaaux jienv ninh mbuo mingh. Jiez gorn ndo wuov bun ninh mbuo hiuv jienv dongh mbuo oix bun ninh mbuo hiuv nyei jauv naaic camv jienv, camv jienv faaux. Njaaux taux longx caux waaic nyei jauv. Mv norm qangx naaic ninh mbuo bieqc hnyouv aqv. Haaix nyungc longx, haaix nyungc waaic, haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc, ninh mbuo qiemx zuqc haiz domh mienh mbuox camv jienv faaux bun ninh mbuo. Liuz aeqv, aengx bun qangx fu'jueiv liuc leiz deix baav biauv nyei gong-bou. 5 hnyangx nyei fu'jueiv naaiv ninh mbuo haih jiez gorn liuc leiz duqv nyungc baav biauv nyei gong-bou aqv. Tengx fioux nzengc deix, tengx an ga'naaiv sung, muoqv ga'naaiv ndortv mingh, tengx mingh nzaaux an jiex, la'hlopv la'fapv naaic mbuo longc liuz mbuo dorh mingh an haaix, la'fapv tongv dongh haaix, meih mv la'guaih guangc naaiv guangc wuov. Ndo wuov nyei, nyanc liuz hnaangx, meih haih ndo wuov dorn fai sieqv mv haih nzaaux, dorh nzormc mingh an naaiv, dorh ndo wuov nyei zouc an naaiv, dorh ba'gen an naaiv, njaaux ninh mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei sung nyei. Ndo wuov bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv maa fai die yiem biauv naaic maaih sung laamz nyei. Maa caux die yiem biauv mbenc nyungc-nyungc naaic maaih yietc nyeic nyei. Se gorngv domh mienh daaih mv maaih yietc nyeic nyei bun ninh mbuo nyanc haaix, guangc haaix, faeqv haaix, lui-houx jaiv haaix, guangc haaix, faeqv haaix, maiv liuc leiz sung, ih hnoi ninh mbuo nyei maengc daaih mv sung. Nyungc-nyungc mbuo oix buatc mbuo nyei fu'jueiv zoux naaic, oix buatc mbuo nyei fu'jueiv zuotc naaic, domh mienh oix zuqc hinc bun ninh mbuo ndaangc. Nyungc-nyungc mbuo oix buatc mbuo nyei fu'jueiv hiuv, domh mienh oix zuqc hinc bun ninh mbuo ndaangc. Hnangv nor, bueix njormh, fu'jueiv qiemx zuqc bueix njormh gaux. Cin-maanc mv dungx bun fu'jueiv ziangh muonz nyei mangc TV, ziangh muonz nyei nyienz game. Dongh wuov fu'jueiv oix haic oc, mv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo jiez gorn nyienz jienv ndo wuov nyei video game camv jienv camv jienv faaux aqv. Oix zuqc bun ninh mbuo haih bueix njormh gaux. Fu'jueiv bueix njormh mv gaux naaiv, mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo fu'jueiv bueix njormh mv gaux naaiv, ninh mbuo ndo wuov ga'qiex beqv, ninh mbuo mv maaih noic bun ninh mbuo ganh, ninh mbuo yaac mv maaih noic bun domh mienh, ninh mbuo gauh la'nyauv. Zoux haaix nyungc naaic ninh mbuo gauh la'nyauv weic zuqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv mv duqv njaaux gaux. Meiv Guoqv nyei waac heuc oxygen. Dongh wuov mbuo bueix njormh longx nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei nqorngv-famv naaic ninh duqv zipv ndo wuov nyei njaaux, duqv zipv ndo wuov nyei maengc, duqv zipv qiex bieqc ndo wuov piom camv liuz, ndo wuov nyei piom tengx cui nziaaux, m'nqorngv-famv duqv hitv kuonx gaux, m'nqorngv-famv duqv corc dienx buangv mingh nor, mbuo gauh maaih noic liuz hoqc hiuv nyei jauv naaic gauh siepv. Nzangc-nziepv nyei jauv naaic ninh daaih gauh siepv. Hnangv naaic fu'jueiv qiemx zuqc bueix m'njormh camv, zuqc bueix duqv gaux. Hinc longx nyei nyungc zeiv bun fu'jueiv buatc. Mv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo longc ndo wuov m'zing samx longc m'normh muangx, ninh mbuo nyei nzuih yaac jiez gorn gorngv jienv mingh, ba'zaux zoux jienv mingh aqv. Hnangv naaic ninh mbuo qiemx zuqc buatc caux mv deix. Naaiv se 5 hnyangx nyei fu'jueiv. Hnangv nor mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo ziangh hoc bun mbuo gaux mingh taux mborqv njaaux nyei, bun taux ndo wuov za'eix nyei fai. Hnangv nor mbuo ndo wuov oix, mbuo dingh jienv naaiv liuz bieqc wuov norm leiz-baaix, wuov norm leiz-baaix mbuo hitv liuz wuov gorngv taux ndo wuov weic haaix diuc fu'jueiv butv ga'qiex, butv ga'qiex daaih ninh mbuo hinc haaix nyungc eix leiz mbuo hnangv haaix nor liuc leiz mv kang jauv nor ninh aengx longc deix dien ziangh hoc nyei. Ziangh hoc hmuangx deix mbuo dingh jienv naaiv bieqc dih nzunc daaih borqv fai ndo wuov nyei. Mv oix bun mienh muoz zuov blatc lauh haic. Hnamv daaih dingh ndaangc yietc duqv fin-saeng liuz mbuo aengx jiu tong deix dien liuz dangh mbuo longc deix ziangh hoc daux gaux liuz taan deix fienx liuz aqv. Hnamv daaih mienh mbuo mv baac kouv mbuo njormh, njormh aqv nor, ih hitv nduoh norm aav lamh 40 aqv orqc. Ok. Hnangv nor mbuo dingh jienv naaiv liuz aqv, mbuo jiu tong liuz nor, da'nyeic nzunc mbuo buangh doic aqv. Oix nzunc naaiv yie gorngv taux gorngv weic haaix diuc fu'jueiv butv ga'qiex. Ninh mbuo butv ga'qiex daaih ninh mbuo zoux cuotv nyei haaix nyungc eix leiz ndouh saaix domh mienh, domh mienh hnangv haaix nor liuc leiz, domh mienh hnangv haaix nor mborqv njaaux ninh mbuo yiem ninh mbuo hinc cuotv ndo wuov butv ga'qiex fai ndouv mbuo nyei jauv wuov nor mbuo mangc bieqc taux naaic. Hnangv nor laengz zingh fin-saeng orqc, ih muonz aengx dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc orqc, yietc doqc yietc doqc nyei fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv yaac maaih deix haaix nyungc fiem-fingx liuz mbuo hiuv duqv mbuo yaac, mienh muoz hnamv daaih yietc nzunc hnangv muangx yietc nzunc nor hnamv daaih mbuo jangx mv duqv nzengc. Hnangv nor njaaux daaih za'gengh se yiem jienv naaiv wuov page Facebook Iu-Mienh dienx taaih fai yiem wuov YouTube nyei orqc, gorqv-kaeqv zeiz nyei saah? Maaih nyei oc, zeiz nyei laah. Yiem wuov YouTube yaac maaih nyei. YouTube nor njang hnoi se daaih zorqv mingh dapv wuov YouTube, ih zanc nor ziouc mv maaih. Weic zuqc yie oix bungx mingh i bung mv baac weic zuqc internet maiv nangc henv, se gorngv bungx mingh i bung nor ninh mingh nzaeng jienv jauv mingh. Naaiv bungx mingh yietc bung, yie ndorm yie aengx zorqv dapv bieqc wuov Facebook mingh. Hnangv naaic nor se bun mbuo hiuv oc, gorngv yietc nzunc mbuo muangx nor hnamv daaih aqc duqv longc ziangh hoc, mbuo jangx duqv nzengc, mv baac mbuo aengx da'nqaang mingh muangx oc, mienh muoz aac, mbuo aengx da'nqaang nzuonx mingh wuov Iu-Mienh dienx taaih wuov, mbuo aengx koi, aengx mangc, aengx muangx yietc nzunc i nzunc, oc, buo nzunc liuz hnangv haaix nor haih jangx duqv yaac dorh mingh longc liuz, yietc hnyangx yietc hnyangx nyei, yietc doqc yietc doqc nyei fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv oc, mbuo yaac haih duqv bieqc hnyouv gauh camv deix oc. Liuz lengc jeiv nyei dongh mbuo zoux dorh fu'jueiv, njaaux fu'jueiv nyei wuov deix oc, yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo yaac haih bieqc hnyouv deix fu'jueiv liuz, mbuo yaac haih lorz za'eix puix duqv hnyangx-jeiv oc, fu'jueiv yietc hnyangx yietc hnyangx nyei hnyangx-jeiv. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, bieqc 3 hnyangx fai 4 hnyangx nor, oix ndoh saaix, oix maaih hnangv jangx gorngv saaix jaax nyei jauv oc, oix bun nqoi zoux i guanh nyei jauv, saaix nqa'haav dauh hingh, haaix dauh haaix bung hingh fai haaix bung gauh nernh jiex nor, fu'jueiv oix gau oc. Hnangv naaiv nor, naaiv se bun mbuo duqv hiuv deix oc, fu'jueiv nyei fiem-fingx liuz mbuo yaac dorh mingh longc oc. Hnangv naaiv, naaiv maaih deix mienh muoz ninh fiev daaih gorngv oc, naaiv dauh oc, Gan Sini ninh gorngv, โอ้ a'hneiv nyei, ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะ จะรออาจารย์นะคะ ขอบคุณมาก ทำให้เข้าใจลูกมากขึ้น oc. Laengz zingh oc, laengz zingh, a'zuov jienv norm leiz-baaix duqv buangh nor oc. Hnangv jangx fin-saeng duqv jiu tong gorngv, jiex mingh wuov norm leiz-baaix, leiz-baaix muonz oc, hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv nor mbuo mv maaih daaih njaaux daaih buangh doic, mv baac wuov leiz-baaix faam, leiz-baaix hmz, hnamv jienv gorngv leiz-baaix feix mbuo yaac oix maaih zingh ginx nyei waac daaih hnangv naaiv nor oc. Ninh mbuo ziex dauh gorngv, zuov jienv oc, oc, hnangv naaiv nor. Liuz aeqv, wuov Lai oc, wuov Lai Guangv Dorc ninh yaac duqv fiev deix waac daaih laengz zingh mbuo mienh muoz oc, laengz zingh dongh mbuo duqv juangc jienv jiu tong yaac daux gaux weic oc, hnangv naaiv nor. Ih zanc ninh longx faaux deix aqv nor orqc. Ih zanc ninh longx faaux camv aqv orqc. Hnangv naaic nor hnangv bou guangc mingh nor orqc. Hnangv nor laengz zingh dauh dauh, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, dongh mbuo duqv maaih buonc juangc jienv orqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv orqc. Da'lai longx liuz hnamv jienv gorngv orv norm วันพฤหัส oix tov da'lai caux jienv gauh-loz aengx bieqc daaih aengx taan deix zingh ginx nyei waac. Hnangv nor yie aengx haih yie aengx jiu tong mingh oc. Naaiv dauh gorx mbei dorc mbei ninh fiev daaih gorngv, laengz zingh fin-saeng die njaaux taux dorh njaaux fu'jueiv nyei jauv yiem mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang naaiv bung jauv gengh duqv haiz, gengh duqv haiz njaaux taux zoqc nyei orqc. Gengh gorngv ganh gengh haiz oix yaac qiemx zuqc haic yaac qiemx zuqc naaiv deix njaaux nyei jauv nor orqc. Hnangv naaic nor mienh muoz gorngv gengh orqc, maiv nangc duqv hoqc hiuv, maiv nangc duqv haiz. Hnangv nor nor benx longx haic nyei jauv orqc, longx haic nyei dongh hoqc hiuv oc. Hnangv nor fin-saeng aac, hnangv bun cing gorngv orqc, longx haic nyei dongh mienh muoz duqv haiz liuz fin-saeng mbenc jienv daaih njaaux orqc. Hnangv naaic nor yaac duqv longx haic. Hnangv nor nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng orqc, mbenc kouv nyei. Hnangv naaic nor mv baac duqv daaih njaaux yie mbuo yiem naaiv. Hnangv nor mienh muoz hnamv daaih oix jiu tong deix fienx hnangv naaiv orqc. Dinh norm leiz-baaix lungh muonz zanc oc, mv maaih bieqc daaih njaaux oc, weic zuqc wuov fin-saeng mbuo maaih wuic orqc. Hnamv daaih mingh liuz wuic nqa'haav nzuonx daaih nor fin-saeng oix maaih deix jauv fai oix maaih deix fangx bun yie mbuo mangc oc. Hnamv jienv hnangv naaic nor, mbuo duqv buatc deix ninh mbuo nyei koi wuic nyei dorngx, nzueic nyei dorngx fai maaih mbu'ziex mienh mingh fai hnangv nor mbuo buatc deix nor mbuo yaac caux jienv a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv gauh kaav aengx jauv benx jangx zuqc fu'jueiv nyei ziangh hoc, gorngv mbuo dorh fu'jueiv yietc zeiz fai mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc yietc nyungc nyei qangx dongh yie jangx duqv haic se zinh ndaangc wuov benx fu'jueiv nor, wuov yiem ong nyei wuov, zinh ndaangc ong mbuo buov in orqc nor, yiem ong mbuo nyei in-dang ga'lorqv ga'ndiev muangx ninh mbuo gorngv gouv orqc. Muangx ninh mbuo gorngv gouv orqc, wuov ong mbuo maa mbuo ninh mbuo gorngv gouv. Hnangv naaic nor yie nor orqc haih gorngv gouv camv nyei weic zuqc fu'jueiv nyei ziangh hoc nor bueix jienv in-dang ga'lorqv ga'ndiev muangx ong mbuo, muangx maa mbuo gorngv gouv orqc. Hnangv naaic nor yie se haih gorngv gouv camv nyei oc. Muangx gouv naaiv daaih lorz yie orqc. Gauh kaeqv ni, gauh kaeqv maaih deix hnyouv aengx jaa deix naaiv orqc. Ndo wuov, yie buatc daaih tong baaux ninh bungx duqv dauh mbing njiec naaiv daaih mborqv computer naaiv, meih buatc nyei aac? Naaic ninh fungx bun yie mv benx laaix, yie buatc daaih tong baaux, tong baaux nor ninh gorngv ninh fungx duqv dauh mbing nor zueiz jienv ndau nanv jienv computer naaiv, ninh fungx daaih, ninh fungx bun yie mv bei oc, laengz zingh oc. Gorngv jaax caux meih aengx caux dauh maaih ziex dauh aengx fiev njiec naaiv oc, dauh Som Saan Youz ninh aengx fiev njiec naaiv oc, laengz zingh. Naaiv buatc maaih ziex dauh ndau liuz fiev laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh ih muonz mbuo duqv daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv, duqv hoqc hiuv taux orqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv lengc jeiv nyei mbuo daaih hoqc hiuv taux orqc bieqc hnyouv fu'jueiv nyei fiem-fingx orqc. Fu'jueiv nyei fiem-fingx mbuo gengh duqv bieqc hnyouv camv yaac aengx caux hnangv haaix nor mborqv njaaux fu'jueiv nyei jauv hnamv daaih dih nzunc mbuo aengx maaih qangx fin-saeng aengx mbenc jienv daaih borqv jienv bun mbuo haih aengx hoqc hiuv camv jienv mingh orqc. Hnangv naaic nor liuz mbuo aengx hnangv haaix nor haih liuc leiz mbenc daaih mborqv njaaux fu'jueiv. Mv zeiz gorngv aa dieh mborqv oc, aa dieh mborqv oc, gorngv 100 nzunc mv baac mv mborqv yietc nzunc nyungc orqc. Mv zeiz hnangv naaic nor, dongh fin-saeng mbuo njaaux daaih nyei. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc maaih yietv maaih nyeic njaaux, mbuo gengh oix zuqc maaih leiz maaih hatc nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor njaaux. Hnangv naaic nor fin-saeng aac, yiem naaiv setv mueiz liuz aqv, fin-saeng maaih deix hnyouv oix jiu tong fai liuz aengx jiu tong deix fai buangh deix mienh muoz liuz aqv, mbuo ih muonz nyei ziangh hoc nor mbuo nzengc ndongc naaiv liuz dangh jiu naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun gorx-kaeqv oc. Yie haiz ndau wuov korv-fiqv deix bieqc wuov norm leiz-baaix pienx mienh muoz doic camv haic. Yie mbuo ganh ndau wuov jiu-baang doic mingh doqc hlen mv duqv mienh muoz doic caux jienv yie mbuo ndau wuov mingh nziaauc mv baac se ndau wuov oix zuqc pienx meih mbuo mv duqv buangh doic. Hnangv nor nor zuov jiex mingh taux 8 hlaax 22, Meiv Guoqv nyei hnoi-nyieqc nor hnangv nor, taux 22 wuov mbuo aengx duqv buangh doic. Nqaeqv yietc norm leiz-baaix nor haiz zoux bun yie jangx mienh muoz doic camv nyei. Muonz-muonz mbuo duqv gapv doic yiem naaiv duqv zimv orn hnyouv yiem mienh muoz doic camv haic. Mbuo gorngv nyei laengz zingh nyei waac, mbuo gorngv orn hnyouv nyei waac, dauh dauh ndau wuov njapc qangx yie duqv doqc deix mv baac aav dangh yietv ziangx liuz nor, yie zungv oix doqc mienh muoz-doic gorngv nyei waac oc. Dauh dauh mienh muoz-doic gorngv daaih nyei waac wuov, maaih lamh longc haic yaac tengx duqv yie mbuo liuz, benx hnyouv qaqv bun yie mbuo caux jienv fih hnangv nyei. Hnangv nor jiex mingh norm leiz-baaix nor mbuo mv duqv qangx buangh, mv baac se tov juix waac-jangx caux tov juix hnamv bun mienh muoz oc. Jiex mingh mbuo zoix buangh jiex nyei ziangh hoc wuov mbuo daaih aengx juangc jienv kauv hoqc mingh. Hnangv nor se laengz zingh, laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh Lai oc, yaac laengz zingh mienh muoz. Laah, ndau wuov cingx jangx maaih gorngv, duqv 1000 nyei buoz-ndoqv nyeiz, zien-zien nor mbuo mv horpc zuqc, deix buoz-ndoqv nyeiz nor mv horpc zuqc, yie mbuo mv horpc zuqc zipv lorqc oc, se mv baac benx qaqv, yie mbuo mv horpc zuqc zipv buoz-ndoqv nyeiz, buoz-ndoqv nyeiz naaic bun Tin-Hungh hnangv oc. Nor ninh mbuo, Laah, meih hiuv duqv nyei, meih hiuv duqv nyei fai ninh mbuo bun mbu'ziex norm buoz-ndoqv nyeiz? Saauv duqv cuotv nyei. Saauv duqv cuotv nyei oc. Ninh mbuo bun 410 norm buoz-ndoqv nyeiz. 410 norm buoz-ndoqv nyeiz. Aengx taux mborqv nzaangc daaih nyei nor maaih 676 norm mborqv nzaangc mienh oc. Liuz nor ninh mbuo aengx fungx bun dieh dauh nor fungx, hnangv gorngv ninh mbuo fungx bun dieh dauh nor ninh mbuo fungx 140 nzunc, fungx bun 140 nzunc. Naaiv deix yietc zungv se laengz zingh camv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv tengx jienv. Nor se naaiv nor yie yiem naaiv norm dorngx yie mangc buatc nzengc lorqc, mangc buatc nzengc gorngv haaix dauh fungx mbu'ziex nzunc mbu'ziex nzunc hnangv nor, mangc duqv buatc se laengz zingh mbuo camv haic. Naaiv deix naaiv benx yie mbuo nyei hnyouv qaqv oc. Se gorngv yie mbuo hnamv daaih fin-saeng caux yie caux Laah yiem naaiv, se gorngv maiv mienh nor yie mbuo za'naaic mv haih yiem naaiv lorqc. Yiem naaiv, yie duqv yiem naaiv zoux haaix nyungc, yiem zoux haaix nyungc. Mv baac se naaiv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei qangx bun mbuo daaih yiem naaiv duqv buangh mienh muoz yiem naaiv. Mbuo yaac benx mbuo hnyouv qaqv, yie mbuo yaac haih jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, se laengz zingh. Se tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo maaih baengh orn nyei dinh norm leiz-baaix mingh ndiev ndoqv hlen oc, mingh ndoqv hlen oc. Gorngv mingh kuaix wuic, mv zeiz mingh mbatc mbiauz sai fin-saeng aqv. Maaih deix mingh mbatc mbiauz, maaih deix ndau wuov faaux gemh mingh ndau gaeqv biouv, mv baac yie nor mbenc jienv mingh wuov hitv kuonx, mingh doqc sou, mingh nziaauc taux jiu-baang jiu tong hitv kuonx hnangv. Yie mbuo mv bung nor hnangv janx waac nor gorngv retreat, mv zeiz benx retreat, hnangv gorngv maaih tipv qaqv, hnangv gorngv kouv nor mingh hitv kuonx deix baav, longx haic, laengz zingh Ziouv. Hnangv nor se laah mbuo yie nzengc mbuo naaiv oc, ih muonz se tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc. Nqa'haav laai, laai tengx daux gaux weic fin-saeng mbuo jiu-baang. Liuz nor daux gaux weic deix mienh muoz duqv nyei fai? Duqv nyei oc. Naaiv mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo za'gengh ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc meih zoux yie mbuo nyei qaqv, zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv yaac zoux yie mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, zoux yie mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx, zoux yie mbuo nyei orn-lorqc njien-youh. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic meih hnamv haic yie mbuo. Mv gunv yie mbuo benx zuiz-mienh mv baac meih maiv nqemh yie mbuo, mv baac meih hnamv yie mbuo, ginv yie mbuo daaih benx meih naamh nyouz. Mv gunv yie mbuo yiem haaix norm guoqv, yie mbuo benx haaix fingx, mv baac weic Ziouv Yesu Giduc naaiv norm mbuox yie mbuo yietc zungv duqv benx yietc biauv mienh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh naaiv nyungc nyei en oc. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx maaih naaiv nyungc nyei ziangh hoc duqv buangh doic yiem naaiv Facebook, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, weic juangc jienv orn hnyouv, weic juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac Ziouv, tov meih ceix en ceix fuqv bun mouz dauh mienh muoz, gorx-youz dauh muoz, dongh bieqc naaiv daaih buangh jienv yiem naaiv buangh doic weic hoqc hiuv nyei, yiem gorn duqv jiez gorn daaih taux ih zanc jaax se juangc jienv buangh doic yiem naaiv hoqc hiuv nyei. Ziouv aac Ziouv, tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh dongh ninh maaih hnyouv bieqc daaih zimh lorz jienv Ging-Sou nyei waac, zimh lorz jienv Tin-Hungh nyei waac, zimh lorz jienv zunh doz nyei waac weic zorc ninh mbuo nyei maengc. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo haiz nyei fienx se ziex dauh yiem naaiv, dongh ninh mbuo maaih deix mv gaengh hoqc hiuv Tin-Hungh, mv gaengh duqv sienx Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv nyei, maaih dauh muoz faam, dongh ninh longc ninh nyei buoz heuc gorngv faam ngai naaiv. Yie mbuo haiz deix fienx gorngv ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv gaengh duqv sienx. Ninh nyei m'jangc dorn yaac butv baengc kouv nyei, ninh mbuo zoux gau sipv mienv yaac zoux gau juang aqv, juang aqv, ninh mbuo lorz mv duqv jauv cuotv, lorz duqv dorngx kaux aqv. Mv baac Ziouv aac Ziouv, bun faam mbuo ninh mbuo hmuangv doic oix daaih koi hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv ninh mbuo, yaac Ziouv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo haih. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo, dorh ninh mbuo haih duqv bieqc taux caux yie mbuo juangc naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh sienx benx yietc biauv mienh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh weic wuov nyei sin fin-saeng dongh maaih hnyouv hnamv hmuangv doic wuov sienx Yesu nyei Giduc nyei hmuangv doic cingx daaih mbenc sou, cingx daaih mbenc cai-doix nyei wuic, daaih lauh ndaauv aqv, daaih njaaux, daaih orn hnyouv taux hmuangv doic. Ziouv aac, Ziouv tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun nyei sin fin-saeng, bun ninh hmuangv doic, bun ninh fu'jueiv mbuo yietc zungv haih duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih weic fin-saeng maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv ninh ndaangc, Tin-Hungh yaac aengx hinc naaiv nyungc hnamv bun taux yie mbuo Iu-Mienh, bun taux yie mbuo dauh dauh yiem naaiv duqv buangh doic, duqv zipv, duqv hoqc hiuv taux naaiv deix wuonh zaang. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh hoqc hiuv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh dorh jienv fin-saeng mbuo weic deix norm leiz-baaix ninh mbuo maaih wuic, maaih mingh diev ndoqv, mingh koiv, mingh jiu tong, mingh njaaux, mingh hitv kuonx. Tov Tin-Hungh ganh ziux goux beu dorh jienv yietc zungv duqv baengh orn nyei. Yaac Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun Kepv Fuqv fin-saeng caux fih hnangv nyei caux jienv aqv dorc Lasmi yaac fih hnangv nyei duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, yaac duqv Tin-Hungh ganh dorh jienv caux jienv gorx nyei dorn yaac fih hnangv nyei duqv yiem jiex zingh maix zoux gong fai doqc sou, doqc Ging-Sou nyei jauv fai Tin-Hungh ganh yaac dorh jauv yietc zungv nyei jauv fungx yiem Tin-Hungh maaih zaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh buatc taux gorqv-kaeqv yaac yietc dauh dongh wuov maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh yaac hnamv haic mienh muoz. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun gorqv-kaeqv oc. Yietc zungv nyungc-nyungc dongh qiemx, dongh ninh mbuo hmuangv doic qiemx zuqc nyei yaac tov Tin-Hungh ganh liuc leiz yaac laengz jeiv Tin-Hungh ganh yaac tipv qaqv tipv cong-mengh mv gunv hnyangx-jeiv gox jienv njiec mv baac haiz maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh. Fih hnangv nyei yie mbuo ganh, yie ganh nyei nza'hmien buonc yaac qiemx zuqc Tin-Hungh ganh tipv qaqv dorh jienv yie mbuo hmuangv doic, fu'jueiv dorn sieqv, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yaac yie mbuo tov Tin-Hungh ganh dorh jienv gunv yiem naaiv dienx taaih fai yiem naaiv mungv naaiv deic fai nyungc-nyungc gong-bou, tov meih ganh longc yie mbuo, dorh jienv yie mbuo oc. Yaac yie mbuo ih muonz yiem naaiv Taiv deic, Laauv, Janx-Zei Guoqv yie mbuo bueix njormh hitv kuonx. Tov meih ganh zoux jiu gox beu dorh jienv yie mbuo duqv baengh orn bueix njormh hitv kuonx yiem Tin-Hungh maaih zaangc oc. Yiem Meiv Guoqv fai yiem Ganh Bung, yiem Faa^lang^setc fai yiem Canada Bung, ninh mbuo lungh njang, ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc ceng taaih, Tin-Hungh ganh yaac dorh jienv yietc zungv nyei jauv zaangc. Yie mbuo ceng yietc taaih yietc zungv dongh yie mbuo zoux nyei, tov bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc hnangv. Yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec taux yie mbuo dauh dauh yiem naaiv buangh doic nyei mienh duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Ceng taaih meih hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nyei oc.